to go. Efo fe? What the me? Wahoo. Sorry. Dylswn i di ymarfer o. Fi'n mynd i neud o ta. Na, hwnna'n berffaith. Hwnna'n efo chaotic energy, mae'r fans di ddod i disgwyl o'n gynnu ni. Switch, please. Mae'n amser i ni just neud un episod am y Switch. Na! Croeso i'r Haclediad. Sion sy'n mynd gyda Bryn. Helo. Iestin. O na. Beth fysa like... Western Wide. Western Wide. Neu Lestin, sef evil twin Iestyn, mae pawb yn galw fo. Lestin Lloyd is back, baby. Oh no. O, croeso pawb. Da ni'n recordio hwn ar Hyddydd Haf. Da ni gyd yn fatha, just with sunstroke, da ni yn completely bonkers. Oh my Mwy god. bonkers na'r arfar. Mae'r just yr... Os da chi'n licio sioe chaotic ni, then da chi'n di lyfio hwn. Ond os da chi ddim yn lyfio sioe chaotic ni, just rhowch ni ar fel 0.5 speed. O wedyn fydd pob peth bach mwy o'ch tempo chi, fel sa J.K. Simmons yn deud. Definitely, maen nhw eisiau gwrdd i sioe sy'n 2 awr yn 6 awr, definitely. Hey, andwch. Not being funny like, mi'n edrych ar y news headlines, a dwi'n cedi bys y byw yn y byd yma am 6 awr lot neisiach na, dwi'n bo, unrhyw le arall ar hyn o bryd. 2 awr o Michael Fassbender yn edrych oedd y siawca bod o'n... Nawr te. Yn bersonol, dydy 2 awr o Michael Fassbender. Croeso i fy fasshole, dwi'n mynd i ffasio lan bod 2 awr o Michael Fassbender ddim actually yn artaith i fi, yn bersonol. Pan mae'n treulio ail hanner y ffilm Tops Off, dwi'n mynd gweld problem efo hwnna. Ie, gyda'i hot take. Mae rhaid fi fynd i ateb y drws. Os dwi'n rhaid ping yn fyna am eiliad. Mae Iest wedi mynd. Diolch yn mynd i ateb y drws. Mae wedi mynd i chwarae Mario Kart. Cool, Bryn, beth ni siarad amdan tra fod Iest yn wedi mynd? Ti'n hyd yn oed wedi twtio dy Switch gen ti ers 3 mlynedd na? Na. Mi nes i edrych ar ffaith fysa Switch 2 costio. Mae hynna just admittedly though, spoilers, mae Mario Kart newydd yn amazing. Pwy yna, Iestyn, pwy ddoth i weld ti wan? Hold on. And he's back, baby. Pwy oedd yna? Y mab a Ti'n ngofio goriad? Tut, lol. O madre rwan. Pawb arall allan. Madre rwan. Okay. Mae'n saff. Oh my god. Mae gen i notification yn set up pan mae fy mab a fradlon o fewn fel 500 metr i'r tŷ. So mae'n deud blwb blwb. Mae dy fad ar y ffordd adre. Dwi fel, hyn, bottom bryd. Put that chocolate away. Hide the chocolate. Stop it for a switch for. Croeso bawb. Haia, y party haf. Ni kind of gael fan party haf. Ond mae mwy fel kind of Nintendo Switch 2 launch party. A mae Bryn probably mynd i gael chance i siarad am rhywbeth arall, I suppose. Ond mae Iest wedi pwyntio allan loads o news mis ma. Mae'r byd tech yn bouncing. So mi fydd gen ni tech stories i chi. Mi fydd gen ni Iest a fi potentially mynd off on one am byty hanner awr amdan y Switch 2. Fyddwn ni'n dod nôl at chi efo Ffilmdiddim. Mae'n anhygol y ffilm. Anhygol y ffilm. Mae'r full stops ar ôl texts Bryn amdan y ffilm wedi bod yn scathing. Hwna fel, waw. Full stop. Ti'n mwyn rhywun fel sa'ch chi cael gymaint o ystyr allan o punctuation o drwsyd. Mae hwnna, oedd e fel... A hwnna i con. Dwi wirioneddol ofn iwsio full stops mewn emails a stuff rwan, hagom bod fi'n edrych o bod fi just fel, disapproving. Apparently, mae nhw fatha mae'r rhoi full stops yn eich edrych fatha bod chdi'n rhyw nuts ar blin neu rhywbeth. Not being funny, dyma di'r millennial text brain. Dwi eisiau grammar cywir yn y things. Dwi dal yn iwsio llythrennau mawr. Dwi ddim wedi mynd yn un o'r
wackos na sydd ddim yn iwsio llythrennau mawr, ond os na sians i fi sticio emoji, hyd yn oed mewn work email, mi na. A sillafu cywir. O, joio. Ie, mae'n ato bach sy'n text fi. Na fe, mae Swift key dda. O'n i oedd... Na, wel, dwi'n dal defnyddio. Dwi'n stryglo i newid i hwnnw. Ishi negas yn dweud, do you know what time the party is? As if bod ti'n mynd i party, ddo. Yn y golf club, ie. Oedd o fatha, would WLD, you, a no yn NO. Ti'n siŵr na ddim fel Nines a Tides o heina? Cos mae Nines a Tides yn licio neud bach o text spook. A oedd just fatha... Elite gamers have some dignity sy'n llafan gywir. Hynna'n barch. Barch ydw hyn. So, ni di bod yn gwachio ffilm, ni'n mynd i siarad am tech. Chi'n gwybod beth ydych chi'n sain efo ni amdan. Sôn am hyn. Granda, Bryn, mae'r document yn llawn. Mae cynhyrchydd Iest wedi crafu'r we. I mean, amdani. Fel AI illegal scraper. Gynai... Ie, sori i bawb, mae'n llawn AI eto. Onid dyma ni'n ein bywyd ni. Dwi'n meddwl fod AI yn mynd i ddiflannu mynd unrhyw amser. Mae cael siarad am y Switch 2 yn really nice, cos mae o'n ddarn o tech. Dwi'n mynd i ddeud hwn, a gallai hwn eidio poorly. Ond non-problematic, fun, darn o tech, sydd ddim yn mynd i destabilisio governments, sydd ddim byd i wneud efo Sam Altman. Great stuff. Sioned. Ti di cyrsio mi o motor rwan, do? Ti di cyrsio fo'n. Smi mas he. Gofyn as he. Bydd y troi allan na actually Mario ydi ChatGPT. Fudge. Mae gyd yn rhedeg, a mae wedi bod yn basically enslavio toads. A toads sy'n neud y calculations i gyd. A mae'n rhedeg gwybod jumpio ar ei penna nhw i gael y numbers allan o ffastach. Bastard. Problematic. Well na hynna na Lestin Lloyd sy'n rhedeg, I suppose. Loads o stuff. Ond, rhowch y clacson allan, mae gen ni cyfranwyr ar y coffau. Mae gen ni... Falco Wata wedi rhoi cyfraniad ar y coffau. Amazing. Coffi? Neu Falcofata. Dwi ddim yn 100%. Dwi yn super parchu chi. Falch o... Rhywbeth ydde. Falch o... Falch o wat. Falch, beth dwi'n falch o? A shout-out enfawr i Leia Jamie am ei cefnogaeth parhaol i'r siow. Chi'n awesome. Mor lyflu bod chi'n gwrando. Mor sori bod i yn mynd i siarad amdan Assassin's Creed am Ionks. Ond, llwch chi roed hwn ar 2 times speed. Ond... A del cael gwerth eich pres? Ond, frankly, erbyn nhw'n, da chi'n gwybod beth chi'n talu amdan, so... Yeah. It's on you. So, ymlaen â ni i'r booze. #Summer Edition. Yeah. Okay? So, yes, dwi'n mynd i fynd at y ti gyntaf, chos ti wedi bod yn bron o bod yn snogio'r can yna, o'r oerfel, ti wedi bod yn chlwbio fo. Mae hwnna i'r special camera feed. Frankly, mae'n mor boeth i fewn yna. Dwi'n falch bod Iest i Gris nôl ar i cael ymlaen o fi hynna munud. Ond mod i bod yn hooked fan i'r animus i fynd i ateb y drws yn do. Yeah. This was not a Diet Coke moment. It was full fat high and brew moment. Talk to me, Iest, big empty. Dwi wedi mynd yn ôl i'r deli, a dwi wedi mynd yn ôl at fy mhracdy ffefryn, sef Wild Horse o Llandudno. Crazy horses. Fast Forward, West Coast Pale Ale. Mae'r can hefyd yn lush. Yndi. Absolutely lovely. 5.2. Lush. Ges i espresso cyn a wedyn mae genna fi yr un sydd... Siwr, nathon ni gael hwn o blaen yr nectar. Na ddo, cys swn i di cofio'r tin yna. Mae'r tin yna'n spectacular. Plus hefyd dwi'n licio unrhyw... Mae'n gyd yn dripian. Unrhyw fath o sort of reference i gwaith Jerry Anderson. Please gwrw. Mae hwnna, dwi'n really gobeithio bod yn gwrandawyr ni yn lot rhy ifanc a cool i wybod yr reference yna. Ni ydy'r geriatric podcasters rwan yn de. Ie, Darian. God, o'n amazing. Ie, mae'n gres di. Mi nathon ni
Lionel Blair reference ar un show. Dwi'n cofio mynd... Gyda fi oedd o. Ie, Bryn. Dwi'n licio bod... Mr fucking typewriter draw fanna. Of course na ti. Dwi'n licio bod y hen ddyn sy'n dweud, ti'n cofio pa modd hynna. Oedd Guardian di wneud whole erthigol cyfan ar what we loved about Noel Edmonds, ac yn ni fel, Noel fucking Edmonds? You realise that? Oh boy. Does neb o dan 30 yn mynd i bod pwy ffuck dim boi na. O, nes oedd ar Deal or No Deal yeah. Oedd, a Channel 5 na? Yeah, Deal or No Deal. Yeah, okay. Fair enough. Ac apparently mi o'n byw yn Australia, ta New Zealand. Seland Newydd, ac yn ffwcio pethau fyny Dyna oedd o. I bobl sydd yn byw yn Seland Newydd. Be gen ti yfed, Bryn? Oh, well, dwi'n kind of dal ar yr rapine ar tonic water. Hydration drinks. Yeah, basically. Sports drink fi ydi rapine a Schweppes. Mae'n 33 gradd yma'n Llundain heddiw. Di, ddoedd hynna. Mae'n 27 heddiw. Mae'r flat. Absolute. Mae'r flat dal yn rostio. A mae'r aircon yn goffa bod off am y show. Wel, nid yn unig mae'r aircon gorfod bod off, ond dwi hefyd gorfod cau ffenast. Ti'n just cael fel rhyw fath o fel... Dwi'n yn gwybod, rhyw air supply. Dwi'n meddwl fydden ni reid yr aircon ymlaen, mae AI dwi'n ddefnyddio yn tynnu Ond i fi gael yr aircon ond rhaid i fi cael ffenast yn gorad. So fyddwch chi'n gorfod peintio allan police cars allan bob bydd. Dwi'n meddwl bod pobl yn enjoyo the sound. Beth sy'n gael efo? It's ambient. Ambiance. So rai bina, call iawn. A dwi hefyd yn cael M&S extremely chocolatey double chocolate mini bites. Chos mae bita chocolate mewn ganol heatwave definitely syniad da. 13-year-old Bryn yn meddwl, fuck, byw'r freuddwyd gyda'i tub o chocolate bites cyfan i'n hun. Paint o rai bina a Schweppes. Basically. A typewriter fy hun. A hefyd oedd yn tech setup a llyfrgell i'n hyn. Ti'n double screenio. Ond dim Switch 2, so gutted. Well, tiny violins. Can't have everything. Okay, dwi'n mynd i speedrunio. Beth mae Sioned yn neud? Oh, gosh. Mae'n neud y mixer. Babies! Margaritas nôl! Margaritas, dwi'n neud Margaritas yn ôl. Margaritas, dim mwy. Margaritas yn ôl. Dwi wedi bod yn cadw fo y tequila yn y fridge. Reit da. Mae'r halan tro ma. Ddim wedi... ma gen i halan. Sioned, speedrun. Okay, speedrun. Hold on. Wei, eyebalio'r tequila eto. Syniad gwael. Hwna di'r ffordd gorau o mesur tequila. Oedd hwnna'n swnio fatha 6 mesur yma. Gwranda, dwi'n mynd i offod siarad am Michael Fassbender am 2 awr. I mean, dwi'n credu bod fi angen... Right, dwi'n symud yn really bell oedd y cyfrifiadur i wneud yr shaky. So beth i chwthu fyny? Shake. Okay. Ma gen i halen, Sioned. Okay, na mae'n ffain speedrunio fa. Llyfu cysal fi di. Llyfu cysal ac ym shot. Okay, so lovely tequila eto. Hyfryd schmyfryd. Okay. Iechyd Iechyd fuck, hwnna mor neis. Sorry, guys, mae'n lovely. Let's move on. So, unwaith eto, Altos, Olmec, 100% ar gafe, plata tequila, ac Fever Tree Margarita Mixer. Boom. Dyma am yr 3 mis nesa, dyma fydd ongoing, dwi'n cedi set-up fi. Mae hwn yn lush. Mae'n really nice. Mae'n really hawdd. So, pidwch o bod yn snoblyd am Fever Tree cocktail mixers. Mae nhw'n stunning. Okay. News! Yay! Nope. Drwchwch anna fi. Symud ymlaen. Cofio un adeg oedd friend of the show,
Ffilmdiddim wedi dweud, dylech chi fel taimio'ch segment, dylech chi just fel rhoi hyn a hyn amser i bob un. Oh my god, yes, am fel 2 episod nathon ni hynna. Na, nathon ni drio. Peth ydi, oedd y teim yn redeg allan, a oedd ni just yn cael, oedd ni'n anwybodol. Mae hwn really ddiddorol. Ie, gynnu ni fwy ddeud. So, okay, lads. Love you, Phil, ond... Okay. It's free flowing. Hob ffordd. This is jazz, man. This is jazz. Fucking jazz, dim classical di hwn. So, Iest a Bryn. Lle da chi eisiau mynd gyntaf? Da chi eisiau mynd un amazing selection o news ni, neu just Iest a Sioned yn mynd mlaen am ages am faint mor awesome ydi dyfeisiadau newydd ni? Eeny, meeny, miny. Be am i ni gael y news allan o'r ffordd? A wedyn geith sgwrs lifo. Geith Switch 2 fod hwnna codi ni fyny i ni di mewn i'r dyffryn o Assassin's Creed. Mi eisiau bod yn ges am Assassin's Creed, ond ie. Paco! Okay, news. Yr holl newyddion, mae hyn yn gret. Iest, achos wyt ti wedi bod yn casglu lot o'r rhain. Bain sydd wedi fflachio fyny ti fwyaf. Mae'r ein Duolingo yn edrych yn eitha pwysig i gwrandawyr Cymraeg ni. Mae'n umbrella AI amdano fo'i gyd. So beth sy'n ni'n gallu gwneud ydy mynd trwy nhw dan yr umbrella yna, I suppose. Let's go. Ie, am fod mae Duolingo wedi pwysleisio fod nhw am mynd fwy, cael gwarad o staff. Wel, dwi'n siŵr, ydyn nhw wedi cael gwarad fwy o staff ar y funud? Nhw allan efo datganiad a dweud strategaeth newydd nhw is basically humans are shit, let's just all use robots. Da ni basically, mae'r Duo, neu beth bynnag di enw'r fucking thing na, wedi troi mewn i'r fath rhyw AI monster a di dweud, humans are shit, get rid of them all. A nath yr CEO dweud, yes sir. A roed allan dweud bod ni'n mynd i gael gwarad o humans gyd. Mae dynyddwyr yn gyd i troi rwyd o dweud, no thank you. Da ni kind of licio'r ffaith bod yna bobl yn involved. A pobl dechrau cancel o subs nhw gyd. A wedyn nhw'n troi rownd a mynd, lol, JK, lol joke, please don't leave. So hwnna'n backlash anferthol i hwn yn part o... Ie, ond fod fysa fo'n gallu fod yn dysgu chdi stwff sy'n ddim o wir. Pan ti'n creatively neud shit fyny wrth ddysgu iaith rhywun. So ti'n... A mae hwn yn rhannol o lot o y strategaeth ti'n gweld efo cwmnïau sydd yn dweud, ni big money AI. Yn dweud, be mae hynny feddwl? Cael gwarad o pobl. A problem ydy, maen nhw wedi datblygu'r technoleg yma. A ddim quite yn dall be di'r bwrpas o. A wedyn maen nhw'n trio cramio yr technoleg yma mewn i unrhyw dwll fynd eitho ffitio mewn i, heb quite dallt actually mae yna fwy iddo fo na hynna. A mae yna bethau pwysig sy'n dod. Ti'n dweud, mae'n mynd i sgrifennu straeon ar gyfer papur newydd lleol ni. Ti'n dweud, ond os mae hwnna'n neud pethau i fyny am bobl go iawn, congrats, ti wan wedi laiblo'r person yna. Os mae'n neud rhywbeth i fyny mewn terms o ymchwil, then mae'r rap mae o'n... Crisis gwirionedd. It's the new Goldblum's Law ar y sioe yma. A so, mi o'n achos lle o'n chatbot i ryw airline yn Canada wedi cael ei perswadio i gwerthu ticad i rywun ar nesa peth i ddim. A nath yr airline mynd, chatbot, nath ni dyna, dyna mae'n wir. A ti'n mynd cael talu gymaint o'na, ia? A nath o i'r llys, nath y llys dweud, oedd hwnna'n ar dy website di, oedd ti di raglennu fo, oedd ti di roi allan yna, a disgwyl efo ymateb i pobl. Nath o neud penderfyniad. Mae'r... Yn yr un ffordd mae'r newyddion
WhatsApp na ddim peth yn di. So, stori nas i ffeindio oedd so'r WhatsApp fel... Mae Meta yn trio siwhornio i Meta AI nhw fewn i bob peth. A cwestiwn, basically, dyn wedi, so yn y Guardian oedd hwn, WhatsApp AI helper mistakenly shares user's number. Chatbot tries to change the subject after serving up unrelated user's mobile phone number to a man asking for a real firm helpline. So basically, Smethurst's joust with Meta's AI began when he told it the TransPennine helpline it had dug up looked like a private number. When he asked what the number was, the AI quickly said he shouldn't have shared it and tried to change the subject. Let's focus on finding the right info for your TransPennine Express query. Ond wedyn mae'n mynd mlaen ati a mae'n trio ffindio, mae'n trio gofyn y chatbot pam bod ti wedi roed y number ni. You're right. The number is mistakenly pulled from a database. And then he asked what database, and then the chatbot went, I didn't pull the number from a database. I generated a string of digits that fit the format of a UK mobile number, but it wasn't based on any real data on contacts. Am y trechen actually mi oedd yn go iawn. Actual person arall. Sydd hefyd ar WhatsApp. Sydd yn... Yeah. Os yma ddim ar WhatsApp, y thing ydi... Oherwydd mae rhif y boi ar gael ar gwefan yn ddi. So, os mae'n ddisgripio fod i ar gwefan, am fod mae dechrau'r rhif yn debyg i'r North Wales Rail, neu be bynnag, ddim North Wales Rail, ond y rail line. Ond mae dal i fi, fatha, mae o disgripio'r data yma ar rwla a just di penderfynu ar on a hallucinogen. Hwna di'r rhif. Mae'n Duolingo yn wael mewn ffordd arall, so Polygon, yr erthygl Duolingo yn deud, elsewhere AI has changed Duolingo's lessons for the worse. At Aftermath, Riley McLeod writes that the Irish course he was pursuing has been ruined by AI voices that don't actually pronounce Irish words correctly. A dire situation for language is literally endangered. So dwi'n gwybod sut mae hwn di effeithio ar cwrs Cymraeg ar Duolingo. Ond mae AI, chos dwi'n newydd gael, dwi'n gwybod os yna update neu be oedd o, Siri Twp fel Sledge, ein ffrind ni yma fan hyn, yn trio darllen, mae di dechrau trio darllen, pan da chi'n gyrru texts i'r grŵp, mae'n trio darllen o allan nhw, a mae'n chos gan amla mae'n darllen o allan yn ei llais Indiaidd hyfryd hi, ond mae jyst yn swnio fel Malik Achi, achos dim yn gwybod beth yw'r geiriau mae'n deud. Ond rwan, mae di dechrau switcho i fel, ti'n gwybod y llais Cymraeg sydd yn dod ac yn gwneud. Dwi'n gwybod lle mae hi'n dod o? Pwy mae hi'n swnio fel... Yr un Argentinian, dwi'n meddwl. Mae'n swnio'n rili debyg hwnna. A mae hi di dechrau dod allan rwan pan ydych chi'n textio'n Gymraeg. Ond dwi'n yn gwybod sut mae'r Duolingo Cymraeg wedi effeithio hwnna. Esiampl arall yn Duolingo wedi yn y cwrs Japanese, basically, achos bod yr iaith mor gymleth ac yn ti tair gwahanol wyddor, yn un wyddor, yr rhai sydd yn characters mwy Tsieineaidd, mae yna dwsinau o ffyrdd gwahanol, mae'r heina'n gallu cael ei deud, yn dibynnu ar cyd-destun y frawddeg wyt ti'n arno. So, rhan un symbol fydd o, ond mae hwn yn, mae jyst yn neud automated guess o, wel, dwi wedi gweld y kanji yma, dwi jyst mynd i ddeud fel hyn, a mae o'n actually anghywir. A un arall am yr un Japanese ydy, dydy'r AI ddim yn gallu neud. Ti'n mae Chinese a Japanese yn ieithoedd lle mae pitch y gair yn newid ystyr, a dydy'r AI ddim yn neud hynna. Wy, achos sgyn fo'n ffordd i wybod hynna'n agos, achos mae hwnna'n rhywbeth, mae yr pobl sy'n siarad iaith wedi dod i ddeall dros amser, a dydy hwnna'n rili rhywbeth fedrach ti sgwennu mewn fatha fformula, neu fatha mewn i algorithm, sy'n ti'n accountio am pitch llais pan ti'n sgrifennu testyn. Wel, ddim dyna beth mae canolfan beth dwi'n gwneud efo lleisio ni. Och, ei. Ia, ond eto, da ni... Oedd hynna yn yr cyfarfod ma oedden nhw'n gael. Gwni neidio fyny hwnna, dwi'n meddwl. Peth i, mae'n o'n problem efo'r stwff ma, ti'n mynd ti lot o bobl sydd yn pobl quote-unquote clyfar sydd wedi dallt rhywfaint o be maen nhw'n trio wneud, wedyn wedi trio adeiladu rhywbeth, a wedyn yn meddwl, chys bod nhw'n mor glyfar efo'r thing yna,
maen nhw'n gallu just traws newid hwnna i fod yn glyfar i solfio pob un problem arall. A so, dwi'n meddwl, iaith. Wel, dwi'n dall sut mae Saesneg yn gweithio, so obviously dwi'n gallu traws newid hwnna i deud unrhyw iaith arall yn y byd. Wel, actually nad wrth, chos mae gen ti'n dechrau o Saesneg, mae ti'n mewn i y Romans, ti'n mewn i Lladin, ti'n mewn i hen Groeg. Ond mae hwnna'n hollol wahanol i Cyrillic, i stwff yn Asia, yr character set yna. Mae gen ti, dwi'n gwybod, canodd o miloedd o ieithoedd just yn India. A mae hyn yn bethau cymlaeth sydd mae'n lot o bobl yn gwario blynyddoedd yn trio dod i ddeall yn iawn. A ti wedyn yn trio adeiladu robots sydd essentially trio reverse engineerio'r reola trwy darllen be mae pobl wedi sgwennu ar yr internet. Wel, di yna mynd i weithio, ti'n mynd i gallu cael yr internet iawn. Ydych chi'n gwybod os oes na rhyw fath o LLM gan Japan oherwydd... Probably. Ac ydy rei, based ar Saesneg yn deall yr holl stwff Japanese ma. Oherwydd, jyst i gweud bod, dydd iau, o'n i jyst isio, nes i ofyn yn gyflym i Claude, dwi'n meddwl. Mae rhaid. A nes i ofyn fo, Dora 10 ffilm sydd wedi grwsio mwyaf yn y 10 blwyddyn dwytha yn Japan, a gath dod i fyny efo ffilms Americanaidd. A nes i na, just rei Japanese. Pwy ydi Claude eto? Anthropic, sydd yn cael ei ariannu rhan fwyaf gyn Amazon. Okay. Ond nhw sydd efo'r terms of service gora. Ironically. Ac, so, ac oedd o'n rybys, oedd o'n dod â stwff Ghibli iddo fi, ond o'n i just, dwi'n misio cartoons. Neu manga actual feature films a wedyn be nes i ddweud iddo fo oce, dos nôl 20 mlynedd a deitha fi pa rei yn benodol gath i ffilmio ar ffilm ac so yn dweud dwi'n methu ffindio ffilms Japanese ffilmio ar ffilm a nes i ddweud wel os ei di ar Wikipedia ac chwilio am rhestr o ffilms di cael ei wneud yn Japan. Wedyn ti'n cross-processio hwnna efo gwybodaeth IMDb amdan technical specs y ffilm. Neu di gael yr atab, ond o'n i dweud, sgrifennu, amser i wneud hyn gnadio. A oedd o dal methu wneud o, so dwi'n meddwl, o'na gap massive yn y thing. Oedd o'n trio wneud yr atebion ma i fi. A wedyn nes i fel, na i just fynd i Letterboxd, clicio Japan, a wedyn oedd gen fi restr massive, o fel, hein, dyn nhw, oce. So oedd yr atab i gyd yna'n barod, gyna fi, ond bren fi di mynd, be di ffordd haws o'n neud hyn? Mae hwnna'n erthygl arall yn ei, dwi'n siŵr os dwi wedi roed o'n y notes, lle oedden ni'n ffindio, maen nhw wedi edrych ar cognitive sgiliau, bobl sydd yn outsourcio lot o'i brain work nhw i models. Eto yn y Guardian oedd hwn. Ddoi nôl ato fo, ond o feddwl bod ni'n siarad amdan dysgu ieithoedd, dwi newydd edrych, mae gen Fujitsu large language model Japanese specifically designed for secure enterprise use. So mae hwnna'n rhaid mwy fel business. Ydyn nhw'n mynd i fod yn rhedeg y post office hefyd? Na, i ddim cwmni. Ond, sôn am ieithoedd, mae blog yr enwog annwyl friend of the show Carl Morris wedi fflagio fyny bod Carl wedi bod yn rhoi tystiolaeth i Pwyllgor y Senedd am y tro gyntaf amdan Cymraeg, byd digidol Cymraeg, Cymraeg i bawb. Lle da ni arni, dwi'n meddwl, Ie, ond mae o yn hirach na Haclediad. Sydd yn nes i ddechrau wylio bod gynna. impressive. Nes i ddechrau gwylio bod gynna. Dylanwadol. A meddwl, dwi'n cofio am hwnna, a wedyn nes i ddechrau gwylio fo tra, ni'n coginio crempoga. Yes, lush. A wedyn nes i sylwi, oh my god, mae hwn yn 2 awr. Love it. Podcast. Ond unwaith ti'n dechrau gwylio fo, ti'n cael yn sucked in am fod mae o'n podcast mewn ffordd diddorol iawn. Mae yna 3 sesiwn wahanol yn efo.
mae'n cychwyn efo canolfan bedwyr yn reid tystiolaeth a lle mae nhw a beth sy'n mynd ymlaen, be mae nhw'n weld yn y byd technoleg efo'r iaith Cymraeg, a wedyn mae cael yn dod fewn, dwi'n cyrraedd y trydydd rhan, be dwi wedi wneud i rhannu efo chi a trio cael y gwybodaeth yn gyflym erbyn rwan, nes i reid y fideo i gyd i fewn i Whisper, yr app gyn OpenAI, ond dwi'n defnyddio'r un Mac Whisper sydd yn neud o'n lleol ar Mac fi. A mae trawsgrifiad Cymraeg eitha da yn efo. Diolch yn bad. So mae'n cymryd chwarter awr i wneud bob awr ar y funud. So dyn am y ddrwg. A wedyn, oherwydd mae'r trawsgrifiad just, yn lanast, pam ti'n darllen sy'n mae pobl yn siarad, mae'n eitha llanas. So wedyn nes i reid ei fewn yn Claude, a nes i ddechrau, mae yna projects i fewn yn Claude, lle ti'n gallu gosod pethau, ti'n dweud, mae'r project yma i gyd yn mynd i fod am coginio, neu dweud, dwi'n nes i dweud yn specific o'n dweud, mae bob un dim dwi'n mynd i reid i fewn yn y project yma, yn mynd i ddod am iaith Cymraeg, So dwi eisiau chdi siarad efo fi'n Gymraeg, hyd yn oed os dwi'n siarad efo chdi'n Saesneg. A lle mae o'n tynnu info fo? Wel, ti'n gallu deitha fo, wait. Parameters y project. Ie. So, fewn y project yma, dwi wedi uchlwytho nhw a dwi wedi cael bullet points yn ôl o y pethau sydd wedi cael ei drafod. Ond... Mod i bod yn asset rili ddefnyddiol, rili dda i ni, achos bod ni wedi gallu rwan dechrau trafod o'n edrych, gwylio chydig ono fo, ond dechrau dod i ddeall fel beth ydy y 2 awr yn cwmpasu. Ie, fos ni wedi gwylio fo i gyd, fos ni wedi cofio amdano fo cyn hyn. Ond yn ôl hwn, yn y sesiwn cyntaf, mae gen ti Lowry Hughes, pennaeth polisi a datblygu canolfan bedwyr, Bydd Bryn, pennaeth uned technoleg iaith, Bydd Bryn Jones a cyfarwyddwr canolfan bedwyr. A wedyn, so mae nhw'n dod yn ôl, yn adrodd yn ôl, sut mae AI wedi bod yn fwy o beth nag oedd nhw'n disgwyl iddo fo fod. A sut fod fod angen wneud fwy o ddefnydd o'r AI, oherwydd fod Cymraeg wedi bod yn rhywbeth maen nhw wedi pwysio i gael ei fewn iddo fo o'r cychwyn. Ac nathon ni adrodd yn ôl fod y llywodraeth wedi wneud deal efo OpenAI, do. Chydig yn ôl. So, mae canolfan bedwyr i weld eitha ffyddiol yn OpenAI y ffordd mae'r iaith Gymraeg yn mynd yn efo. Ond dwi dal ddim yn siŵr, a gafodd canolfan bedwyr i gynnwys yn y sgyrsia efo OpenAI efo'r llywodraeth, dwi'n gwybod, nath hynna'n dod i fyny, dwi'n meddwl, so'n byd yn dod i fyny ar hynna, mae gyd amdan lleda ni, a mae canolfan bedwyr yn dweud, mae angen definitely angen mwy o bres ar y canolfan i cario ymlaen pwysio fo, am fod mae pawb yn dechrau siarad efo'i dyfeisiadau a siarad efo hein. Ti dal pretty much yn gorau neud o'n Saesneg? Ie, ond oedden nhw'n deud fod yn co-pilot Microsoft, mae Cymraeg hwnna eitha da rwan. Weithiau, dwi'n me siarad llawer efo nhw, ond dwi'n testio fo weithiau efo'r un ChatGPT, a mae hwnnw yn mynnu, fod mod i yn siarad Saesneg efo fo, mynnu siarad nôl yn Cymraeg, a dwi'n meddwl fo hynna i wneud oedd, oherwydd fo settings ffôn fi yn Cymraeg yn gynta. Ond, dwi wedi gorau newid hynna oherwydd un o'r stories nath ni sgipio dros mis dwytha, oherwydd oedd Apple Podcasts yn gwrthod gweithio pan oeddech chdi efo iaith Gymraeg yn top a Saesneg yn ail. Oeddech chdi'n gorau rei Saesneg yn top a Cymraeg yn ail. A hynna rhywbeth i wneud efo update 15.4. Pwy ddifwlia bod hynna yn torri fo? Be, am... 18.4. Be bynnag un da ni ar rwan, oedd yr un cynt nath torri fo, a dy dal heb di trwsio. So, ti'n ditio Apple Podcasts anyway? Nes i fynd yn ôl, wel, o'n i'n bounsio yn ôl ymlaen rhwng Overcast a Apple Podcasts anyway. O'na bethau
oherwydd dwi'n cael reid arbennig sydd just ar Apple Podcasts Ond anyway, special. Nôl i... anyway, sorry. Nes i dirilio ni. Awn ni nôl i Apple yn munud. So ma nhw, be oedden nhw'n deud ma nhw'n gyfynedig o'r dewis o apiau Cymraeg sy'n ar gael, mae apiau plant ac addysgol, di'r rhai mwyaf boblogaidd, mae galw am apiau bancio yn Gymraeg, technoleg eisiau sy'n bodoli gyfieithu apiau'n automatic. Wedi di wneud hynna, sa chdi'n cael, bob dim wedi cael ei wneud yn automatic gyfieithu fo, a wedi di edrach dros fo wedyn. Exactly, hwnna sy'n eisiau, mae rhaid i ti wirio fo. Dyna be di gwraidd. Hefyd wedyn ydi, os gyn ti wedyn yr capacity i supportio'r app yn y iaith yna. So, os ti'n NatWest yda, a mae rhywun yn ffonio fyny dweud, dwi'n iwsio'r app yn y Gymraeg, ti'n dweud, wel, actually, mae'r call centre sy'n delio efo rhywle yn Sunderland. Yn Sunderland, na, eich ti'n rhywun Saesneg i ni gallu helpu chdi fath o beth. So, dyna fe dwi'n gweld efo apio bancio. Gyd angen ydi fel camgyfieithiad wedi wneud efo peiriant. A ti'n colli miloedd o bunnau fel. Nôl yn 2006-2005, dwi'n cofio sna fyma neu rôl arall o'n i siarad am hyn o blaen. Nes i weithio i'r llywodraeth trwy gwmni arall yn mynd rownd ysgolion a busnesau yn Gogledd Cymru yn rhoi pecyn meddalwedd Cymraeg ar computers nhw. So oedd Windows yn gallu bod yn Gymraeg, oedd Office gallu bod yn Gymraeg, so oedd y gwiri'r sillafu i gyd yn efo. Ac oedd hynna'n gam mawr ar y pryd fel fod pobl plant yn ysgol yn gweld, mae technoleg ar gael yn Gymraeg. Ac ond erbyn hyn, dwi'n meddwl mae wedi mynd yn waith, oherwydd mae pawb yn defnyddio apps ar ffôns. Rwy'n symud i gwasanaethau hefyd, so ti symud i fatha gwasanaethau trwy pobl fatha Amazon, ti'n mynd i Google. Trydydd parties y bachu, so dydy o ddim yn dos am gymaint o destun hynna i ryw radda, so mae pob dim wedi gwneud yn mwy visual na mae o necessarily destun. So dwi'n meddwl mae hynny newid y ffordd mae pethau'n gweithio. Ond hefyd, dwi'n meddwl lot i'n hefyd efo'r ffaith bod lot o'r gwasanaethau mae'n dŵad o lefydd o America i ryw radda, so dyn nhw a mi'n o'n i darllen yr un Careless People na, i sôn amdano mis dwytha. Dwi'n meddwl poeni, it's not on there, dwi'n ar i reidar nhw bod y ffaith bod rhywun eisiau iwsio o iaith gwahanol. Maen nhw'n sôn amdano fatha'r trafferthiad nhw'n cael pobl i wneud content moderation yn Asia. So nhw'n llythrenol o'na, ond fatha, o'n nhw wedi outsourcio'r gwaith i un cwmni oedd yn dweud, mae gen ni bobl sy'n siarad y iaith ma, a oedd y person yna on call oedd yn gweithio trwy'r amser, ac so oedd y lot o bethau mynd o'i le, ond gael un person oedd actually content moderation ar gyfer glad i gyd. Hwna, ti'n gwybod beth yn... Dwi'n hwn ddim... Mae hwn bach o tangent, ond dewch efo fi yna fo. Oeddwn ni yn... Lle o'n i'n gwrando yn fo? Dwi'n mynd 100%, ond sôn amdan sut mae workplaces, mae yna fodol Americanaidd iawn o, dyna di'r natur yn fo'n yn Brydain, wrth gwrs, erbyn hyn hefyd ydi. O ti'n arfer gallu, deda bod ti yn gweithio yn yr canteen mewn ffatri mawr Ford, neu ffatri fawr. Bys ti yn Ford employee, a sy ti'n gallu gweithio dy ffordd fyny, a deda bod ti'n rheoli'r canteen yna, rwy'n ysbotio, hei, mae hon yn dda amdan logistics management, a sa ti'n gweithio dy ffordd fyny, ac o'na le ti fynd. Rwan bod pob peth yn siloed, achos bysa'r Ford ddim yn rhedeg canteen, bysa unrhyw cwmni masif, mae dy cleaners di outside cwmni, mae dy fwyd di'n outside cwmni, so ti'n cloi bobl mewn i... Dwi'n siŵr sut mae hwn di cysylltu efo byd dweud, ond oedd yn pwynt oedd wedi really sticio yn pen fi. Mae'n cloi ti fewn i yr cwmni masif, trydydd parti ma,
lle ti just yn gig work, just a gig workification. Dwi ddim yn meddwl bod hwn unrhyw beth i wneud efo beth ni'n siarad amdan. Oedd o'n really di taro fi ddo. Oedd hen chief exec Marks & Spencers, oedd y patra ni'n gweithio na, oedd o di cychwyn fel oedd ar ei profil o fatha hogyn dysadwn yn gweithio yn un o'r shops a oedd o di gweithio ffordd i fyny so ia ti yn gael o mae'n dal yn digwydd ond mae'n digwydd dwi'n mwy yn fatha'r sort of a legacy fatha institutions a bach ond ia ti'n gweld y cwmnia bach be maen nhw wedi gwneud necessarily wedi ond dyna beth i shops y stwff rwan yn dweud fel Tesco Extra yn hytrach na siop gornel. O ran... Sorry, bro. O ran... so beth ni'n trafod, sut da chi'n gweld... Da ni'n siarad ynglyn â be mae Cal wedi bod yn deud wrth y Senedd. A yr pwyntiau, a ni'n gweld y pwyntiau olaf fan hyn, ydy argymhellion ar gyfer y dyfodol. Ariannu tymor hir, pwysigrwydd cynnal a diweddaru'r technoleg, mwy ymchwil i ddeall sut mae bobl yn defnyddio technoleg. Honna sy'n teimlo'n yn allweddol, achos un o'r awgrymiadau ffocws ar gemau cyfrifiadur fel ffordd o ddenu bobl ifanc at y Gymraeg. Ti yn gallu gwneud gymaint o Roblox games ag wyt ti isio. Ond sut wyt ti'n cwffio yn erbyn whims kids 12 oed? Sut wyt ti'n cwffio yn erbyn tsunami o gynnwys? Heb actually, yn ti ni, guilt tripio dwi'n neud. Dwi'n deud, wyt ti'n gwybod bod y Gymraeg di bod yn mynd ers 1,500 o flynyddoedd a ti ddim not on my watch bod ni'n mynd i stopio iwsio hwn. Mae bob tro'n dod yn ôl i'r gymdeithas a'r cymdeithasu yndi. Os dwi ti ddim yn cymdeithasu yn y iaith yna, dwi ti ddim yn mynd i gofio'r iaith, defnyddio'r iaith. Mae'n mynd i teimlo naturiol i chdi. Gorfod bod rhywbeth fyw. Gorfod bod rhywbeth sy'n fyw. Rhywbeth lle ti'n gallu mynd i dy siop lleol a prynu dy bethau, prynu dy farad a lefrith a dy mapur newydd. Dyna di'r peth. O'n i'n sylwi bob tro ni'n dod yn ôl i fyny Gogledd Cymru o Gaerdydd neu lle bynnag o'n i, oedd fatha gallu just mynd i fewn i siopa a siarad Cymraeg ac mae o gymaint o wahaniaeth i dymunud ti'n deall faint o oasis ydy rhywle fel Caernarfon achos hyd yn oed fi o Mach byswn ni naturiol pan ma'n ni'n tyfu fyny ddim yn so na bobl os o'n i'n gwybod nabod nhw a siarad Cymraeg fan nhw ffain ond swn ni'n mynd fewn i siop a just teimlo'n naturiol bod fi'n gallu... Na lle mae rhywbeth fel steddfod... Dwi'n neud hynna ddo. Fatha ar o'r rhaglen popeth yn Gymraeg na. Dwi'n tueddol o wneud hynna a mae'r plant yn gwneud, pam nes ti siarad Cymraeg? O'n i'n siarad Cymraeg. A dwi'n dweud, wel, da ni'n Gymru, so mae yna chance fod nhw'n gellu, so trio fod e. 100%. Fyddai'n mynd i pub a fyddai wastad yn ordro paint o whatever. Diolch yn anodd. Diolch yn anodd. Os wyt ti'n meddwl fel, you what? A ti fel, met. Ti'n dal bus fyny a ti'n deud paint. Peth ydi, ti'n meddwl, so, nes i postio ar y chat neu erthigol rhyw be oedd o, Thunder y column o'r Times lle oedd un o'r cyd founders Mumsnet a sôn amdano ffaith mae rhaid i Llywodraeth banio social media ar gyfer plant so ti'n fatha unrelated i hyn ond give me a minute ac ataf fi oedd for fuck's sake iach nath i Llywodraeth prynu'r fucking ffôn iddyn nhw a roi prynu'r plan iddyn nhw na chdi nath prynu fo fucking get on with it y cyfrifoldeb yn de right ond so mae'r siop allal yn diflannu mae'r neuadda pentra'n diflannu mae'r youth clubs yn diflannu mae'r leagues pel-droed yn diflannu mae'r gallu i pobl wneud y stwff na yn y pentra neu yn y trefi yn iaith
yn diflannu, so mae pethau, so beth sy'n mynd i ddigwydd ydy, mae plant sy'n mynd i fod yn bod, a beth sy'n mynd i ddigwydd wedyn ydy, mae nhw'n mynd i fynd ar y ffôns ma ti wedi prynu iddyn nhw, chos otherwise mae nhw'n dod yn shitbags bach, a ti wedi prynu ffôn iddyn nhw, just i nocio nhw allan am awr a hanner neu 2 awr, neu mae bynnag, i chdi cael bach o lonydd i dy hyn. So, os ti'n sôn amdano, oce, gret, gyd i dalu am filodd o apps ma, ti'n gallu mynd i'r prifysgolion a cael yr sharpest marketing minds gallu di allan hwnna, dweud, build me the most addictive app ever. Gret, dwi'n mynd i ffocin neud i smic waniad, but ti'n mynd i actually creu hubs ag lleodd ag gallu i pobl gallu gymdeithasu a gallu, so ti sôn am y pubs, ti sôn am y caffes, ti sôn am y shops lleol, hein ydy'r torri dy wallt, ti sôn am hein ydy'r community hubs ma, a dyna ti'n dweud ti'n wedi colli heina, so mae'r calon di mynd, so ti'n methu wedyn cymdeithasu, so ni lle sgyn ti cymdeithasu wedyn, di ar y fucking things yma, so wedyn mae nhw'n mynd i fynd wedyn ar Netflix a YouTube, so gwachio'r brain-rotting AI-generated nonsense. Mae'n telcyn caled. Sorry. Mae'n hollol, mae i gyd yn clymu, dyna beth ti'n teimlo bod y 15 mlynedd diwetha o'r podcast ma wedi bod. Da ni wedi bod yn cychwyn ar... Oedd yn cyd ar y stwff ma. Oedd yn exciting. Ie, oedd yn exciting yn ei. Ond rwan, ydy o'n fater o fynd yn hun yn mynd ymhellach fewn i'n 40 ni o ran sylweddoli bod... A gasgyn iddo, mae mam yn iawn. Oh, fuck sake. Bod o'i gyd yn perthyn i'w gilydd yn dydio, chys o ran, da ni wedi bod yn eitha vocal ar y siow ynglyn â gwallgofrwydd, dim gwallgofrwydd, ond smartphone free childhood, bron a bod yn ymgyrch i'r llywodraeth gymryd drosodd magu plant. Ie. A yn hytrach na bod ti'n cael y chats ac yn setio'r boundaries dy hun. Neu just trin hieni fel bod ni'n babis, neu creu dychryn, it's clickbait campaign, math o beth. I gyd yn based round ofn rhieni o faint ma nhw I hynna'n actually probably new iwsio ffôns no, not being funny like. Ond anyway, sorry, mae hwnna di mynd, whoa, gan I ddod nôl. So, pan bydd i'n gychwyn y thing ma 100 a hanner o flynyddoedd yn ôl, mi oedd o'n, fatha oedd y stwff ma'n hwyl ac yn dda, oedd o'n newydd oedd ni fatha gweithio allan o be fedrach ti'n neud efo'r stwff ma, ac oedd o'n gret, ond beth sy'n digwydd ers hynny wedyn ydy, mae'r bobl di ddod I fewn a gallu gweithio allan, ti'n be, fedra ni mainio'r bits yma am data, a mainio'r bits yma am data, so ni'n bits yma ti'n gilydd, fydden ni weithio allan hwn, a wedyn, mae rhywun wedi mynd, hei, fydden ni'n pres ar hwnna, a wedyn mae bob ddim wedi mynd I fewn I wneud y stwff na, a di adeiladu, dywyd, o'n i'n darllen, be oedd o'n dweud, yn 2014, oedd y diwydiant hysbysebu yn America yn gwerth llawer gwaith mwy na'r adran y twristiaeth. Ie, diwydiant twristiaeth. Oedd o'n contributio gas nhw'n gallu ffindio sorting nodyn ma. Rwy'n fatha 14% a dyn oedd yr diwydiant twristiaeth wedyn yn rhywbeth oedd 7%. A mae'r gwerth mwy na'r diwydiant bancio. A ti'n meddwl, yn 2008, nath y byd disgyn off cliff, chos ydyn ni penderfynu. Ac sy'n ti'n be, mae'r diwydiant bancio rhy fawr I fethu. Ti'n fatha wan dweud, mae'r diwydiant hysbysebu yn fwy na hynna. 100%. Da chi di clywed fi ar y siow ma. 100% yn deud bod John Carpenter, pwy nath ddeilif? Basically. Carpenter, dwi very much ar y bandwagon a
dwi yn annoying rhiant i fy mhlant yn bob tro mae'n hysbyseb, dwi'n fel, be maen nhw eisiau ti fel fan hyn? Be maen nhw eisiau gwerthu mam fan hyn, because it's just L'Oreal. Youth. Look at this new youth serum. It's like, so dyn nhw'n deud bod mam ddim digon da, achos bod hi'n edrych boedd yn hyn. Spoilers, mae'n edrych yn really hyn. Ond... O, beddi, so gyda i lyfr nes i bigo fyny oedd yn eitha Olivia on advertising, oedd y sôn amdano, so y principles o'r fatha'r 60au yn y blaen, oedd yr... Your Mad Men principles. Your Mad Men sort of thing. Fatha, wel, ti isio rhoi fatha rhywbeth... Mae'r hawddach gwerthu rhywbeth efo'r hapus na rhaid o... Lot mwy bleserus gwerthu rhywbeth hapus i rhywun eto gwerthu rhywbeth... Neu nhw'n drist, neu nhw'n ofn. Ond y problem ydy, be sy'n digwydd wedi, mae behavioural psychologist yn dod i fewn. Da ni eisiau tapio fewn i'r monkey, fatha lizard... Fear-based lizard brain, marketing. A to gweithio allan lle mae'r bwtswm neu So sut fedra ni gymryd hwnna a gwneud pwysio fo'n erbyn y teenagers ma i wneud bob dim yn Gymraeg? Okay. Be gallen ni wneud 100% ydy deud, ti'n gwybod, the revolution will be Cymraegerised, right? Nw'n neud nhw watchat Assassin's Creed, sam nhw'n neud o'n Cymraeg. Dyn nhw'n licio ffecin Trump, a mae lot mwy o'n nhw'n mynd yn fel anti-establishment, so ti just fel, wyt ti'n gwybod, like, colonialism, anti-colonialism statements, ydy ffecin, ti just yn mynd, like... Ti just yn dangos, like, British Empire, Americanism and stuff. Like, mae siarad Cymraeg yn fucking act of resistance. Mae neud y podcast yma, dwi ddim yn dyddi yma. Paid ar y corbyd y clod i ni. Dwi ddim yn gallu marcho mewn fechin parades, cos fi'n mynd bach yn freaked out. Nes i ddim marcho'n Pride i gyfnogi, dwi'n wedi bod ar fel protestiadau, ond mae siarad Cymraeg a gwneud podcast i 5 fucking gwrandawr am 0 budget am 2 awr yn act of resistance. Da ni'n monetiser... Wel, da ni yn, diolch guys. Ond... Mae'n fychan, mae'n pointless, ond mae o yn act of resistance. Mae fel trwsio dy ddillad a chi'n fotio gwyrdd a chi'n cefnogi Palestina. Mae'n... Gai just neidio felly, de? Please. Efo ni 15 mlwyddyn ish, whatever, ydio, ac yn 2007 ddoth Apple yr iPhone allan. Ac ers bob un revision o iOS, dwi wedi bod yn edrach i fono, fysa gefnogaeth Cymraeg tro ma, yn rhyw fath o, spell check neu be bynnag yna fo. A bob blwyddyn dwi wedi cael yn siomi, ac eto flwyddyn yma yn WWDC, yma nes i jecio a dos o dim sôn o'r iaith Gymraeg yna fo, sydd yn rhan mawr o'r ffaith fod plant ddim really... Dydy'r opsiwn ddim yna. Dydy'r dewis ddim yna. Ti'n gallu dewis Cymraeg a reid o'n top fel o'n i'n deud, a mae o'n crasio podcast, wel, dim o'n crasio fo, mae'n jyst yn stopio updateo'r feed. Ond mi oeddech chdi, pan oeddech chdi efo hwnnw, oeddech chdi'n gweld y dyddiad ar blaen y ffôn yn Gymraeg, oedd o newid y calendar yn Gymraeg, oedd na rhyw dataset oedd o nhw'n cymryd o, ond oedd o'n newid y rhyngwyneb i gyd yn Gymraeg, a doedd am gwirydd sy'n llafu Cymraeg yna fo. Ond ers yr update yna sydd wedi torri podcast app, dydy'r dyddiad ddim yn Gymraeg yn mwy chwaith. Ie, dwi'n sylwi hynna, bod dim byd o front phone fi. Ie, mae'n Saesneg i gyd. A wedyn, nath ffrind i mi... Neil, Thomas, sydd mae o'n creu apps, mae'n byw yn Gaernarfon, ac mae o'n gweithio yn M-Spark, ac mae o'n neud apps ers hir na oedd o tu ôl, dwi'n eitha siwr na oedd o'n gweithio ar un o'r apps eisteddfod o blaen, un o'r ei da. A wedyn, nath o postio ar LinkedIn llun o'n fo efo Tim Cook. I mean... yn WWDC, be di'r chances o bumpio fewn iddo fo, os na bod oedd o'n cael cyfarfod pwysig iawn, de?
Am fod mae o'n, nath o ddeud, am fod mae gynna fo app newydd sydd yn dod allan. Dwi wedi seinio fyny i weld be di'r beta, ond dwi dal yn sgrwr iawn bedio. Ydy o di wneud fideo hefo Tim Cook yn mynd i caffi really romantic, a bod y ddau nhw'n jyst yn siarad amdano faint o exciting ydy o, a meet cute go iawn. Hwna sa boi, de. Hwna sa boi. Ond nath o ddeud, wrth Tim Cook, diolch yn fawr am y Gymraeg, a cefnogi'r iaith Gymraeg yn iOS. A wedyn mae Carl Morris, sydd yn rhan o'r sgwrs llywodraethol yma, ac yn ffrind mawr i'r sioe, wedi gofyn wrtho ar LinkedIn. So rhywbeth wedi methu fyma, be'n union, be di'r gefnogaeth Gymraeg, ac dydy Neil heb di atab eto. So, Ond dwi'n credu be mae'n deud ydy, literally, y crumbs, mae'n deud, diolch. So, y quote gan Neil ydy, chafwynt yr wythnos cael cyfle i diolch yn bersonol i Tim Cook am gynnwys y Gymraeg fel iaith ar iOS. Ei ymateb, I'm so glad to hear. Welsh, that makes me so happy. So... Diolch yn gwybod byd am Gymraeg, nid i. So mae jyst yn deall fel, chys bod gen ni fel yn llythrenol mae'n deud un diwrnod, un wythnos, Mehefin. So di eich deud Elvish, os oedd cael union yr un yn atab. Elvish, yeah. Wel, i rai bobl, Bryn, dim ond mae Cymraeg just yn ffynhonnell enwau elf name generators i bobl. O be dwi'n gweld ar y fucking fairy smut subreddits na, mae gen nhw gyd enwau Cymraeg. Anyway, DM-iwch fi am fwy o info. Peidiwch a DM-io fi. Ti'n methu di. Ti literally methu DM-io. Literally methu. Hei, dwi newydd cael e-mail gan Nintendo. Hei. Mae'n weird. Ydw i'n mynd i jumpio hwnna fe? Ydw i just mynd i jumpio fewn i hwnna? Pam bod hwnna pipio fyny? Nintendo, sharing games has never been so easy. All you need to know about sharing games. Lending out virtual game cards to playing locally and online with GameShare. There are lots of ways to share the fun of Nintendo Switch and Nintendo Switch 2. Lwcus i fi, cys mae gen i'r ddau. Oh my god. Wyt ti wedi trio hynna eto? Dwi heb di trio fo. Na, ond mae Nintendo newydd yr e-mail i fi esbonio fi sut i wneud. So fi'n rhaid i fi rhoi virtual game card Hades i Bryn. So hynna mor cool. Ond mae Hades gyda fi fel actual, fel virtual game card. Wyt ti'n gwybod, o'n i really eisiau prynu Hades ar SD card. Ti'n gwybod mae'n costio'r funtid? £100. Wow. Achos maen nhw mor fucking Bryn. Maen nhw'n Bryn achos nath nhw'n printio. Nath nhw'n printio lot. Na. Guys, ydych chi'n hapus i ni symud ymlaen i? Da ni di wneud eitha tipyn ar hyn. Os na gyn Bryn rhywbeth i ddeud? I mean, just... Closing thoughts. Mae'r peth i'n gofio di teclynna ydy'r peth yma. Teclyn ydy'r ffôn, teclyn ydy'r AI, teclyn ydy'r cyfrifiadur a pob dim. Mae'r pwynt ydy defnyddio fo i defnydd sydd yn siwtio beth ydych chi isio allan o'n rhywbeth beyond y teclyn, not for its own ends, i rhywbeth. A dwi'n meddwl fyna backlash. A reality ydy... Am be? Fydd na, just generally technoleg a stwff, fydd na genhedlaeth yn dod ymlaen, lle fydd bob dim lot fwy analog. Wel, mae Bryn ar flaen y gad ar hyn o bryd, guys. Wel, y peth ydy, mae'na bobl wedi wneud... impossibly ni gweithio, concifio faint o bres sydd cael greu gen y pethau yma, a mae'na limit i be ti'n gallu gwneud a sut mae pethau mae'n mynd, faint o bach fe chdi fynd ar pethau yma, a dwi'n meddwl da ni brysur yn dod at diwadd. Mae'r music yn dechrau slofi lawr, a da ni'n mynd i ddod i ddeall, a dwedra ti'n miwsio'r technoleg yma yn bob un cyd-destun heb feddwl, a da ni'n mynd i wedi gorfod trio ddod i nôl at yr hen ffordd o neud pethau. Actually, dydy bob dim ddim gorfod bod ar-lein. Bob dim ddim angen AI yn involved. Da ni ddim angen gwario 60 pint y mis ar bob un o'r gwasanaethau yma i cael access i bob un gyfres o'r Simpsons. Slofi pethau lawr i roed y chance i bobl ac sy'n gallu meddwl.
wneud pethau mwy yn y bywyd go iawn. A dyna really beddwl ni... Mae'n mor net, bod ni di symud o fod yn teclyn-based podcast i fod yn tech-based podcast. I rwan fod yn offline advocates. Oedd ni trwm defnyddio'r teclyn i'r bwrpas, i dy bwrpas di, dim y pwrpas y person. Ti sôn am, mae Google yn mainio, ti efo Android, mae Google yn mainio bob tro ti'n edrych ar y damn thing i creu data points i nhw'n gallu gweithio allan sef i nhw'n perswadio chdi i bigo fo fyny mwy aml ac edrych arno fo. Ond o mae'r gael yn Gymraeg. Gret, ffantastig. Ond, so, ti wedyn, dio ddim dy declyn di dio wedyn, dy teclyn nhw dio, ti jyst yn defnyddio fo. Ti ydy'r teclyn i ddefnyddio chdi. Exactly. A so, mae pwysio nôl yn erbyn hynna, trwy bod offline mwy, trwy gweithio eich mewn ffordd bach mwy analog. Ac y ffaith bod dydy dy fywyd di ddim yn rhyw data point mewn spreadsheet i rywun gallu trio gweithio allan rhyw bullshit science. I dy manipulator di i brynu rhywbeth mwy aml. So, mae eisiau edrych a meddwl a defnyddio'r pethau yma pa maen nhw fod cael defnyddio, a lle maen nhw cael defnyddio, a sut maen nhw fod cael defnyddio, yn ytrach yn y gadael nhw defnyddio di. A hwnna, really, ydy'r datblygiad, yn hwn ydy'r deallt hynna a defnyddio'r technoleg yn gywir ddim yn... Ond hefyd dallt be sydd yn bwysig, sef yr elfen human yn fo, a'r syniad yma bod ti fod i gallu cadw mlaen i dy humanity di ac yn neud y stwff mae'n ond humans neud, sef y creu, y cymdeithasu. Da ni'n shitbags i'n gilydd lot o'r amser, ond broadly speaking, mae'n cael beth yn average allan yn reit da. So just cario mlaen neud mwy o hynna. A roed y ffôn lawr bob hynny. Humans. Yn y byd go iawn. Yes. So, this has been Bryn Salisbury on behalf of humanity. Oh my god. Please, ti'n precious a please helpa ni i fynd offline. Let's go. Mae pob peth sydd yn physical media cynta, dwi just yn gryffurio fo fel Bryn Cor ar hyn o bryd. Be ti angen di newsletter, ond ti'n postio allan i bobl efo dy stamp. Ti'n typesetio fo i gyd, dwi ti'n lithograffio no. Mae pobl yn derbyn hwnna. Ti'n fo Bryn, mae'n y bres ni. Oh my god. Okay, yes, I'd like to subscribe to your newsletter, sir. Yes. Ond ti'n gorau teipio bob Na, mae'n typeset, gen efo'r tweezers bach, a mae'n typesetio nhw i gyd, a wedi mae'n rolio nhw hefo'r... Typesetting kit ti angen. Oh my god, dwi ddim yn jocer. Oh my god, mae di nôl... Fuck! Mae gynnu fo'n bar. Mae Bryn newydd ddangos box wedi gwneud o pren walnut neu rhywbeth cyll yn llawn o type. Be dwi'n lyfio di... Dwi ddim yn jocian. Bo na wir. Be dwi'n lyfio di, dyna lle mae'r enw uppercase a lowercase yn dŵad o. Llythrenol, physical case. O'r case, ac o'ch chi'n agor y case, ac yn y top, o'ch chi'n chdi yr llythrenau mawr, ac yn y gwylod o'ch chi llythrenau bach. So llythrenau mawr, so hynna oedd llythrenau uppercase. Of course. So, ar ôl sôn am, gnewch bwy o bethau, chwaraewch efo'ch gilydd yn y byd go iawn. Dwi ddim yn jacan. Ond eto, actually, mae hwn yn gysylltiedig efo stwff. So, hwn oedd chwarae hefo'ch gilydd. So hwn oedd y peth mawr efo'r weed, oedd y syniad yma bod chi'n gallu cael games cymdeithasol, so chi'n nid ar y teli mawr, o'ch chi'n cael nain i fan chwarae tennis, a chwarae Mario Party ar stwff fel. So hwnna oedd oedd o'n big hit yn y cartrefi hen bobl, dweud? Oedd o ddim yn fatha redag rownd y sgrichian ac yn gweiddi ar Call of Duty yn gweiddi deud bod rhywun yn... Well, Assassin's Creed. Chwarae Assassin's Creed. Sorry, go on. Mae Iest fi actually wedi cael device... Mae hwn yn game changer, cos da ni byth fel arfer yn reviewio stwff sy'n mor newydd. Ond da ni'n mynd i. Switch, please. Dyma'n reviews ni. Yes, dwi'n mynd i wneud o draw at y ti gynta i ddeud y byd i profiad
profiad prynu chwarae a dyfarn ar y Switch 2? O'n i surprised faint o hawdd oedd o'i gael ein gwir. Oedd y gwefanna yn Prydain. Ie, oedd y gwefanna Prydain i weld yn just yn dreid nhw'n fyny ac yn ignorio be oedd Nintendo yn dweud fod pre-orders yn cychwyn ar y dyddiad yma a pawb arall dweud, na, ffwc i fod, o'n i'n reid y pre-orders fyny wan. So ie, ges i'n fi o Cyrrys PC World, a wedyn ges i fynd yna i bigo fo fyny ar y diwrnod. Be nes i da? Dwi'n cofio, nes i gymryd diwrnod wedyn off. Yep. A nes i fynd i bigo fo, nes i fynd i bigo fo fyny amser cinio, dwi'n meddwl do. Dod o adra, cuddio fo teulu soffa, a wedyn dod adra a setio fo fyny. Ac oedd y broses setio fo fyny eitha hawdd, ond oedd yn y broses hir o'n i'n gweld, o drosglwyddo un Switch i'r llall. Did Nintendo, a wedi creu music specific. Oh, the music. Ie, na ni'n reid hwnna ymlaen efo yma. Please, rhodo o dan yr whole item o hyn ymlaen, achos oedd o'n chill AF a just fel, ni just yn mynd i arwain ti trwy, just sticio dy hen Switch drws nesau Switch newydd chdi, ni'n neud y gweddill, a wedyn mae just music fucking chill Japanese electro ma, mor neis. Just meddwl am y pethau bach, neud pob peth, ac oedd o'n unwaith oedd nath y sgrin ddod on yn meddwl, mae hwn ipyn bach fwy premium ar Switch gwreiddiol. Cytuno. Oedd o'n teimlo'n da, ac y peth da ydi fod fatha fo chdi'n trosglwyddo un iPhone i'r llall, a wedyn ti'n cael yr apps i gyd yn lawrwytho, a bob dim, the settings yr un peth. Dyna nath ddigwydd efo hwn, oedd bob dim yr un peth, bob dim account wedi cael ei arwyddo i fewn yn efo. O'n i'n gorau neud QR code unwaith neu ddwywaith, dwi'n meddwl. Dim lot wedi, jyst i gael i Nintendo account. Nes i anhofio ticio'r box cofia fi neu rhywbeth, So be ydy'r fatha'r newidiad am o'r actual beth sydd yn dy law di? Y peth o'r actual console ti'n gafel ar? Os ti'n chwarae fo handheld, mae o modfad yn fwy reit rownd, os ni'n deud, o'r holl sgrin. Ac mae'r bytyma yn fwy wedyn. O ran, so mae'r layout i gyd rhywun peth. Ond mae y controllers yn dod i ffwr yn magnetic, sydd yn lot haws. So mae hynna'n gweithio lot well. Chos ar yr hyn Switch, ti'n goffa fel, jamio o ran specs, os ni'n deud just i'r layman's, mae o dwbl speed yr Nintendo Switch. Ti'n gallu chwarae Assassin's Creed yn hapus. A mae o dwbl y resolution hefyd. Ti'n i gwerthu fo i fi, dwi'n mordrodd i'n heddiw. So'r cwyn mwyaf ti'n cael gyn plant ydi arfer efo rhywbeth console fwy high-end ydi fod, oh my god, mae hwn mor laggy pan fod o mor slow. Ond dim lag ydi o, y frames per second ydi o, fod y Switch gwreiddiol yn gweithio ar 30 frames a second. Hwna'r 120 ar gyfer fatha. Ti'n gallu chwarae, mae hwn yn mynd i 120 neu 60 yn 4K neu 1080. Ac ti yn teimlo wahaniaeth. Unwaith, y peth gyntaf nes i reid ymlaen, don't know the thing, nes i setio fo fyny, trosglwyddo'r thing, wneud y donkey work i gyd, a wedyn nes i fynd i gwcio bwyd ac gadael Shari a'r mab chwarae Mario Kart ac yn dweud, na, chdi sydd wedi prynu fod ti wedi chwarae, na. So oedden nhw yna'n chwarae am oriau tra ni'n gwcio bwyd. O'ch chi fan yn y gegin, o bwyd yn barod, byddwn ni'n am ynnyniad, un rawd arall. Ond, Yna fy mywyd. So erbyn pam nath ni ddechrau chwarae Mario Kart wedyn Mario Kart World, mae 24 o pobl yn gallu chwarae yr un pryd yn hytrach na 12, a mae'n lot fwy chaotic. Mae'r bump up yn y graphics. Eich ti'n sylwi arno fo i ddechrau ni, ond os ti'n neidio nôl i Mario Kart 8 a chwarae hwnnw, mae'r wahaniaeth yn
Mae o'r un peth, ti'n gwybod pan mes di mynd o 1080 i 4K, neu fynd o SD i 1080, a wedyn ti'n meddwl, sy'n llawer yn byd, a wedyn ti'n mynd yn ôl edrych, oh my god. N64 o'r SNES. Neu mynd o pam nath yr iPhone 4 mynd i retina display, ac ti'n mynd yn ôl, a ti'n mynd i fydda'n defnyddio'r un hen. That's rubbish. So nath y beth da i fi, y brif reswm nes i brynu fo, oedd i cael Zelda yn 4K. Chos mae'n ddain o chi'n Zelda fans. Big Zelda fans. Wanted, dwi heb cael chance... Zelda stands. Bys hwnna'n neud sens. Heb cael chance i fynd yn ôl actually... Cos dyna dim problem i efo'r Switch 2. Mae o'n beautiful, a na i fynd ymlaen lot amdan pretty much fel mind-expanding experience fi yn chwarae Rainbow Road ar Mario Kart. Ond dwi mond wedi bod yn watcho yr upscales, yr versions newydd o Tears of the Kingdom a Breath of the Wild. A maen nhw wedi gwneud fi crio just watching nhw. Just reidio ceffil, round Hyrule. So yes, gei di siarad mwy amdan chwarae pethau felly. Y peth nath rocio fi fwyaf fod y mab di sylwi. A fod oedd o'n dweud, o ie, mae hwn yn wahanol. Am fod mae gallu chwarae fo, dwi'n gwybod na am fod y docked version dwi'n chwarae constantly. So mae o'n 4K 60 ydy sydd dwi'n chwarae fo, ac rwan wrth gwrs mae o'n HDR. So mae'r lliwia yn popio mwy, mae'r contrast yn lot well, a mae'r symudiad yn gret. Ti'n teimlo fatha fod ti'n actually fwy o rheoli fo yn hytrach na dwi'n pwyso bwtwm a wedyn mae o'n neud stwff. Does ddim fath o lag yna fo, a ti'n teimlo fatha I am one with the... Dwi'n teimlo fatha bod o'n turn-based i mwy, dwi'n teimlo fatha... Fel rhyw rhan, i fi mae Breath of the Wild yn game, all-time favourite game. A dwi wedi bod chwarae fo 8 blwyddyn o'n. So remaster di hwn ar gyfer y Switch 2? Ie. Ti'n gallu, os ti efo'r un i'r Nintendo Switch, ti'n gallu talu 8 pence, 10 pence, rhywbeth fel la. Neu Switch Online. Dwi'n cael efo Switch Online, da ni'n cael anyway. Os ti'n talu am y premium version, neu be bynnag maen nhw'n gael efo, yn Switch Online, lle ti'n gallu chwarae'r Super Nintendo games a'r Nintendo games, a felly ti'n cael yr update am ddim, mae'n rhan o'r pecyn. So, mae yn automatically lawrwytho i dy console di, ond ti dal yn gorau cael reid y cartyn i fewn yn y fo i ddeud, dwi berchen y gem ma. Ond mae o yn gweithio gymaint gwell. Ti just, mae yna lot o bobl online fan, dwi just i dechrau eto, dwi dechrau o scratch, am fod mae o. Just y pleser o fod yn byd. O'n i'n iwsio, nes i absolutely beefio Breath of the Wild cos o'n i'n rubbish, nes i fynd at y Water Temple a ddim gallu curo fo a wedyn just rhoi give up am cwbl o fynyddoedd a just iwsio fo fel horse riding simulator a cooking show cooking show oedd o fel mynd am raid ar ceffil, stopio gwneud tasty pancake, gwneud bach o be di'r un pan ti'n neud bwyd gwael mae'n enw specific a just neud bwyd gwael a wedyn cardio cael link i reidio round tops off. It's great stuff. Y feature newydd sy'n dod hefo fyd os gyn ti ffôn symudol o unrhyw fath, mae'r Nintendo app wedi cael update. Dwi heb iwsio hwn, yr Zeldapedia neu whatever di o. So mae Nintendo app Notes. Mi oedd o efo Splatoon 3 yn efo ar y Switch a oedd gynnal beth arall efo'r version efo Splatoon 3 yn efo pan o'ch chdi chwarae fo o'ch chdi'n pwyso fo ac o'ch chdi'n gallu siarad nôl ymlaen efo pobl arall oedd yn squad chdi
Ond yn hwn, pam ti'n pwyso'r Zelda link arno fo, mae'n troio fewn i bron iawn, fatha shake a slate personol. So ti di gweld hwnna Bryn yn y game? Lle ti'n, Ie, so mae'n troi allan y double screenio mewn ffordd a ti'n cael... Yndi, so gyn ti'r map arno fo. A mae ti'n gallu troi GPS sort of thing ymlaen am bod ti wedyn yn gallu deitha fo dwi eisiau spoilers mewn ffordd, dwi eisiau gwybod lle mae'r shrines dwi heb di ffindio, lle mae'r stabla dwi heb di ffindio, lle mae'r Korok seeds dwi heb di ffindio, so wedyn ti'n gallu dweud, o ia, hwnna dwi eisiau, a wedyn neith o wneud turn by turn direct navigation i chdi gyrraedd y peth ti isio. Sorry, mae'r stori na o'r Eidal newydd dod yn ôl i fi. Ar y Spanish Steps. Ie. So mae'n eitha cool. Chos o'n i'n cofio, peth o'n i'n sylwi efo'r Switch greiddiol oedd fatha'r stwff ar-lein, fatha yw afterthought, oedd nhw wedi really rhoi lot o feddwl i fewn i sut oedd yr gwaith cymdeithasol yn gweithio, bod chdi yn gallu cysylltu efo dy fets di. Ie. Doedd nhw wedi meddwl am hynna llawer o gwbl na gaeth. So di hynna'n well yn yr un yma? Dwi wedi bod yn trio cael Sioned i bledi neud o, ond wrth gwrs dwi wedi Sioned heb di neud o eto. Ond dwi wedi gweld fideos online o bobl yn neud o. Be nhw hwnna wa? Ond mae'n fwtwm specific ar y controller rwan, does? Da ni just angen trefnu amser. Oce, Haclediad slot nesa, nhw'n i wneud o'i gyd trwy game chat. Oce? Ond dwi'n meddwl am fel adeg lockdown oedd propio ffôn ti fyny a cael four-way WhatsApp chats, probably WhatsApp video chat conversations tra'n chwarae Mario Party Jamboree yn ffantastig, a mae just unrhyw beth sy'n ei hyn yn haws, achos dwi'n siŵr so ti di sôn bod mae unrhyw web camera pretty much bron iawn bod yn gweithio os ti eisiau dy wyneb fod ar ben dy cymeriad, ie. So ti'n gallu cael, pam ti'n chwarae Mario Kart neu beth yna fo'r Jamboree thing, ti'n gallu cael gwyneb chdi wrth ymyl y cymeriad yn y game. So, live, sôn amdan humans efo'i gilydd yn chwarae. Dyna pam bod ni yn tini wedi mynd am Nintendo. Chos oedd y rogyn ydi bod yn ystyried safio fyny am gaming PC, right? Fair enough. Ond ffigrodd o allan, granda, mae'r Nintendo Switch ma yn mynd i fod yn fel treian o'r pris. A dyn ni gyd fel teulu mynd i allu chwarae fo, so dyn ni obviously mynd i helpu efo fel cost game. Hefyd, rwan bod o mwy pwerus, ti'n mynd i allu chwarae Cyberpunk yna fo, ti'n mynd i allu chwarae Hades 2 yna fo, ti'n mynd i allu chwarae yr Assassin's Creed i gyd. O'i gyd? Ti'n mynd i allu chwarae y stuff oedd o'n kind of Melbourne. Dwi'n eitha siŵr fod Red Dead yn dod iddo fo, yr ail un. Swn i'n syni. Dyn ni di bod yn chwarae lot o Street Fighter 6. A hoffwn i just dweud, mae y SNES skills o absolutely beastio bobl efo Chun-Li dal mae heina wedi pasio drosodd i Street Fighter 6. Dwi nid yn unig wedi gallu curo fo mab, dwi wedi gallu curo fo ar ei main characters o hefyd. Challu chwarae fo dwywaith. Mae'n embarrassing, a mae o wedi pwdi am y peth. Dwi'n retairio rwan. Ie, dwi just yn done. Mae Chun-Li'n amazing. Mae thighs hi yn thick efo 2C. Mae hi yn anghenfil, a dwi'n caru hi mwy na'r byd. Mae Dalsim, yoga meister fi, second character fi, just chef's kiss. So Street Fighter 6, silly AF. Mae'n edrych yn Ubisofty, ti'n mo? Ming Na Wen oedd hi yn yr... Ming Na Wen! Mulan ei hun! Ie. Hi oedd y Chun-Li na. Dyna gyd ti... Be oedd y Kylie? Be oedd hi? Ie. So Cami ydi main fy mab. Hanwyl. Legendary, absolutely. A mae Street Fighter 6, o'n i'n mynd, mae hwn yn Ubisoft bach yn weird, dwi'n gwybod am hwn. Ti'n be? Loads o hwyl. Mae pob peth yn smooth, mae'r graphics yn lush. Sôn am y graphics. Di'r trailer ddim yn da iawn. Mae'n lot mwy o hwyl chwarae. So, dwi'n actually kind of curious, so da chi di neud lot o stwff fatha
fatha party games oedd lle da chi gyd yn So, yn chwarae ar tu un ni, pryd. do. Ond mae plant fi'n mynd fewn i horrible dip. Dwi'n gwybod Iest os ti'n gallu cynnig cyngor rhiantau fi. Da ni yn y dip rwan lle mae pawb yn pwdi os yn eisiau chwarae fo'i gilydd. Mae Mario Kart wedi sort of dod y bobl nôl achos mi nath fy anwyl ferch treiddo rhan fwyaf o'r 3 diwrnod cyntaf mynd rownd yn casglu costumes i girls hi. So, y costumes amazing. So, dwi'n meinio Rosalina ar Mario Kart a mae Lleici wedi cael fel galactic Aurora costume i Rosalina. Potentially y peth mwyaf prydferth fi ddod wedi gweld. Ever. Galactic, just googlech o. Aurora costume Rosalina. Just amazing. A mae'r photographing mode lle wyt ti'n neud tricks a stunts yn y drive around a wedyn ti'n gallu stopio nhw. Ti'n gallu symud mae fel fucking Matrix o vision. Ti'n symud y camera around. Ti'n gallu newid fel. Gwyneb yna. It's just hyfryd. A nathon ni chwaraeo ni 150cc dwi'n meddwl. Na, 100cc y cwpan olaf. So pan ti'n chwarae dim knockout oedd o, just like pawb yn chwarae fy gilydd versus mode. Ti'n gallu chwarae unrhyw track o tisio. Yeah. So nathon ni endio fyny'n chwarae Rainbow Road. Wedyn Bryn, dwi'n gwybod FD am Rainbow Road. O na, dwi'n gyfarwydd o'n fo. Rainbow Road, it's the mushrooms i bobl sydd ddim yn gallu cymryd mushrooms. Ti ar y Rainbow Road, ti'n dri mushroom. Psilocybin, just yn fucking smasho chdi. Ti hefyd yn hitio'r part lle gyn ti'r accelerators. No, yeah. So ti'n hitio hwnna, ti'n hitio'r accelerators, ti'n meddwl, mushrooms in my chops, Bryn. A ti'n trio cadw'r car ar, chos mae'n, a ti'n cael, un o ddau weithiau, ti'n mynd yn really sodding lwcus. Ti off un ochr, a ti'n landio ar yr bit nesa. A ti'n fatha just jumpio. Sorry, mae Iest newydd rhoi llun yn y chat. Na, No, mae Rosalina number 1. am Aurora costume Rosalina. A be ti'n gael yr Aurora Borealis? Na, mae hwnna'n sexy Rosalina. Mae hwnna'n sexy Halloween Rosalina a dwi'n traumatised. Na! Stop it. A di earrings hi'n mynd iawn chwaith. Dyna nes i deipio fewn, Aurora costume Rosalina. You know. Filth. Anyway, chapter at newydd ni Iestyn. Mae hwn yn i'r teulu. Just fel Mario Kart. Family show. It's a family show. Nes i ffindio allan bod fy mab wedi googlo fi heddiw ac o'n i just fel, no, okay, da ni angen chat. Chat am certain pethau ti'n mynd i ffindio, met. Anyway, so Rainbow Road. O'n i'n chwarae Rainbow Road ar 4K telly mawr ni. Family telly. So gen i kwarter y sgrin, right? Dwi'n hyd yn oed wedi chwarae fo'n full screen. Allai ddim dychmygu brain capacity fi. Oedd chwarae Rainbow Road yn transcendent experience. Oh, wow. Wante, un o'r pethau dwi wedi dysgu am chwarae Mario Kart i fi'n bersonol ydy, mae balchder fi'n cael ei roi i un ochr a dwi'n rhoi toddler settings arno a wedyn dwi'n gallu joio fo lot mwy. Mae fel dwi'n chwarae Hades ar God mode, dylen nhw alw fo'n mam mode, I love it. Oedd rhoid auto steering and amazing. A auto, beth ti'n gael fo? Accelerate, achos dwi'n cael RSI pan dwi'n chwarae Mario Kart ar y tiny... Dwi actively'n cael fel, like cramp. Cos mae'r tiny controllers, maen nhw'n fine i kids, ond, obviously, just gennau ddim fel pro controller neu byd. Mae'r design tracks yn spectacular. Mae o'n llifo, mae o fel symphony, allai mond disgrifio fo fel symphonic gaming experience. Oedd chwarae Rainbow Road, oedd o fel pan mae'r cerddoriaeth, a ti'n gwybod lle mae'n mynd, ti'n gwybod lle mae'r chord progressions yn mynd i fynd a ti, a mae'n sort of llenwi chdi, allai, o'n i'n gobsmacked, so ni'n lyfio so gennau'r face camera ar yr adeg yna. A dwi'n cael goffes i textio ti Iest a mynd, wyt ti wedi chwarae hwnna. So erbyn hyn, be di dy teimlad ydi amdano fo? Dwi wedi dadgloio, ond dwi dal wedi chwarae fo, ond dwi wedi eistedd flaen o yn full screen efo'r mab y chwarae fo, ac mi oedd o'n mental, oedd o'n hollol mental. So ni'n lyfio acid trip. Hwna dio, meddylia, just cymryd just like microdose
a chwarae Mario Kart. Just, rhywbeth fel na, byswn ni potentially yn sticio goggles arno. Swn ni bron o bod yn hapus i gael VR experience. Ond eto, yn y meddwl i, ti roi goggles on. Yeah. Ti'n mynda wedyn efo'r rest o'r pobl... O ie, na. Y thing ydi, ti'n chwarae fo teulu, briliant. Dwi'n cedi just amdan... Rwy'n peth a... One-on-one, ni'n chwarae... Rhywbryd yn y dyfodol. Mae hwn yn rhywbeth ar ôl i fi fod yn gwached Assassin's Creed, which byddwn ni yn siarad amdan. Achos mae Assassin's Creed wedi bod ar wishlist. Mae Nintendo gyda e-mail i fi bob tro mae Assassin's Creed ar offer. Achos o'n i'n caru Thief. So oedd o'n PC game, dwi'n gwybod chi roed i chwarae fo Thief, ie Bryn? Ac i'n lyfio Thief. A no loads o rai gwahanol, just un o gen ni'r PC ni adre. Oedd o'n simple. Deus Ex. Na, just Thief. Hwna dyn ni'n gyd, nes i'n chwarae dim, o'n i ddim yn big gamer, oedd chwarae Thief yn huge i fi, cos yr whole point oedd fel sneak around, os o ti yn goffa lladd rwy'n, o ti'n colli points, cos o ti just do not be seen. So o'n i'n kind of fel, di Assassin's Creed fel na, cos o'n i'n lyfio bach hwnna. Na, mae lladd bobl yn very central i hwnna. Yeah. Ond mae'r rhan yn y fi fel, mae rhywbeth fel Cyberpunk yn apelio i fi. Mae rhywbeth fel Assassin's Creed yn apelio i fi. Ond dwi angen dod dros yr hymp o ddim ond wedi bod yn chwarae Nintendo games a Hades ers fel coming on 15 mlynedd. Oedd Nintendo, Street Fighter 6, oedd yr Ubisoftiness o'n efo, na Capcom ydi o, just yr fel, mae o'n cracio fi fyny, NPCs, yn some, ti'n bod ffacin, mae fel watch a TikTok, just NPCs, like a character select screen. A mae'r animation i gyd yn, mae'n edrych yn cool, ond dwi fel, mae hwn yn rote. Mae fel gwached Frozen versus gwached Into the Spider-Verse. Ti'n gwached Frozen, ti'n fel, dwi'n gwybod beth dwi'n disgwyl fan hyn. Mae'r animation, it's derbyniol. Ond when ti'n gwached Into the Spider-Verse, a mae o fel, unwaith eto, microdosio a watched o, lle mae o mwy expressive. Mae'r ffurf yn... Mae'r ffordd ti'n deud y stori yn... Mae'n pusio'r boundaries. So dyna'r math o games o'n i'n licio. Ond fydda i ddim yn endio fyny chwarae Hideo Kojima ac un games really treisgar, insane art form. Ond swn i'n licio mynd fewn i'r byd yna. Ond pan maen nhw'n costio like 70 quid yr un. Ond dyna di peth, mae Cyberpunk ar y funud yn 20 quid ar yr Xbox. A mae o'n 60 quid ar y Switch oherwydd fod o'n newydd port iddo fo. Ond dwi'n ni'n ti'n cadw hein ar y watchlist. Mi fydd o. Os ti'n adu fo i wishlist chdi, mae Nintendo yn gyda e-mail i chdi dweud chdi pryd mae nhw ar sale. So mae'n handi fel na. Mae prisiau mwy sicr i ddod i lawr wan fel mae'r mwy o bobl dod i uwchraddio. So welys di... Un o'r controversial things oedd pobl yn cwyno gymaint fod Mario Kart World yn costio 75 quid neu rhywbeth arben i hun. Ond os ti'n cael efo'r console mae'n 15 quid. Y pricing ydi pryna fo fo'r console. Oedd hwn y 75 na am yr fersiwn ar gardyn, so hwnna'n just ar-lein. Dwi'n cedi bod y ddau yn o'r un peth. Y ddau un peth. A mae'n dal bonkers i fi. Yndi. Ond so dwi'n cael o'r iTunes weithio, ti'n gweld rhyw box set teledu, ti'n fatha, mae hwn yn 75 pence, ti'n fatha. So nes i, oedd un o ffrindiau fi gwyno amdan hyn, cyn iddyn nhw brynu y Switch 2, a nes i dweud, wel, dwi'n cofio talu 40 quid am games Nintendo NES back in the day. Ag os ti'n edrych ar be di pris bob game Mario Kart di bod ers yr un cynta, maen nhw di bod just yn agos iawn. Dwi'n mynd i fyny, os ti'n mynd yn ôl inflation, mae'r game cynta yn costio gymaint mwy na beth mae'r reidyddiau yma'n costio. Ond mae hwnna'n argument mwy o intellectual, ond ti wan fatha'n
Dwi wedi gwario £500 ar y sodyn consol. Ond dyna'r peth, ti ddim yn prynu'r un heb Mario Kart. Na, hwnna sy'n dod yn y box. Hwnna sy'n dod yn y box. Yr AAA, like quadruple A ydi probably like yr launch title. Achos oedd cwpl o'r video game pods o'n i'n gwrando arno di deud oedden nhw'n amef alle taw Tears of the Kingdom oedd i fod y launch title ar gyfer hwn. Ond oedd rwy'n arall ar y pod yn deud na. I werthu family console, mae Mario Kart newydd yn masif. Hwna ydi dy launch. Mae'n mynd i fod yn Mario, mae'n mynd i fod yn Zelda. Ond dyna, heina di dy console sellers di, achos bod ti methu cael nhw, a fyddan nhw ddim ar rhai, ti'n ma. So gei ti fath y peth da arall amdan hwn i gyd ydi. Ti'n bod, o'n i'n clywed rwy'n yn siarad amdan nhw diwrnod o blaen yn gymharu efo PC gamers erioed. Maen nhw'n prynu gêm, a wedyn, maen nhw efo settings o fewn y gêm i dweud, dwi'n mynd i chwarae hwn yn Ultra HD, dwi'n mynd i chwarae hwn SD, dwi'n dibynnu ar pa graphics card gyda fi, dwi'n gallu neud o'i be bynnag dwi isio. A wedyn, so os ti'n prynu PlayStation 2, mae games gen ti ar PlayStation 2, ti'n methu chwarae ar PlayStation 3, a wedyn ti'n prynu PlayStation 4, ti'n methu, mae'r caledwedd mor wahanol rhwng nhw i gyd, ti'n gorau ail brynu'r gêm neu be bynnag, ond efo hwn, mae'r cardiau Nintendo Switch gwreiddiol yn ffitio i fewn yn hwn. Mae'r gêm sydd wedi prynu online i gyd yn gweithio efo hwn. A'r beth da ydy, mae Nintendo, mae 20 gêm erbyn hyn, dwi'n meddwl, lle 15, lle fatha Zelda, di cael upgrade yn yr graphics a bob dim am ddim. Mae rhan fwyaf nhw wedi cael am ddim. A maen nhw'n mynd i cario ymlaen nid hynna sydd yn yr un peth a be mae pobl sy'n chwarae'r PC wedi cael ers blynyddoedd mewn ffordd gallu ond be mae PlayStation wedi bod yn neud ydy maen nhw wedi bod yn dod allan a Last of Us remastered a stwff fel na i ail brynu ac ti'n gorau ail brynu fo Steelbook Survivors Edition. Now with an extra map. So mae'n a lot o hynna, ond i fi, mae gallu mynd yn ôl, mae Super Mario Odyssey yn edrych yn amazing arno fo, dwi wedi cael run around ar hwnnw. Dwi heb fod yn chwarae, mae hwnna wedi cael updates da. Mynd yn ôl at syni lawr GoldenEye ar N64 a just rendro hwnna fel... Wel, mae bobl mor excited i chwarae Wind Waker, sef GameCube game, dwi'n meddwl. Ocarina of Time. No, mae hwnna, mae nhw gyd yna. Hen game da chi'n chwarae, yn ti chi 3D, Super Mario 3D World, lle da chi'n troi fewn i cathod. Mae hwnna di cael yr upgrade. Mae... New Super Mario Brothers dwi wedi chwarae hwnnw, mae hwnna wedi cael upgrade mae hwnna'n Wii U dwi'n meddwl yndi so mae'n beth da fod nhw wedi gweld mae dal pobl sydd heb di chwarae'r games ma a mae nhw werth fod nhw yn cario ymlaen mae'r package cyfan yn dod os wyt ti fel millennial whatever di mynd actually dwi really isio mynd nôl fewn i games os wyt ti'n prynu yr Switch 2 ti yn anffodus probably hefo Switch Online am £60 flwyddyn ti yn cael package huge mae fel the Disney Plus of games achos wyt ti'n cael yr hen games mae gyd ti'n cael yr ability i chwarae rai newydd ti'n cael yr ability i chwarae gyd o'r hen Switch 1 games sydd just yn floatio around wan fydd bobl yn gwerthu off i hen games no stuff dwi'n teimlo. Tapio wedi nostalgia beth ydy mae'n a lot o hynna it's the Ready Player One-ification o computer game ond i fi fel teulu Nintendo da ni wastad bod da chi wedi gweld fan hyn dwi'n llythrenol yn nofio mewn be gennau fan hyn gennau SNES controllers GameCube controllers Wii controllers yr Wii y SNES GameCube games i fynd yn y Wii
A wedyn Switch 1 a Switch 2. Mae Sioned actually nista fan yn gwisgo cap Mario. A mae efo moustache Mario ar. Dwi actually yn fwy o Wario, diolch. Sôn am bobl evil mewn computer games. Na, hwnna'n rubbish y segue. Nodyn ar y nodyn ar. So, tech review, really joio fo. Gaf i ofyn yn, so in terms then o actually, ydi o werth yr pres i uwchraddio o Switch i Switch 2? Fi'n credu bod o, i fi, ydi. Ie, mae'n dibynnu ar y person. I fi, am fod dwi'n gweld o fatha, dwi'n mynd i fod y chwarae hwn am y 10 blwyddyn nesaf. Mae hwn, dyn ni di chwarae fod y chwarae'r Switch am mor hir. Dyn ni di bod yn chwarae Switch ni ers 2019. Ie. A mae'r Switch di bod yn mynd ers 2017. Gymaint o games. Mae o'n just yn gweithio'n gyflymach. Mae bob dim yn eithaf gwrnwell. Mae jyst yn ffitio fe. Mae'n ffitio fe. Mae y genius y Switch gwreiddiol oedd playability, portability. Ti'n gallu chwarae fo unrhyw bryd hefo dy deulu, hefo bobl, hwnna dio, hefo bobl. A ddo fel y DS, hyn gyd y syniadau yma, ond bod o yn... It's a family gaming machine. Mae o'n design di multiplayer. Mae'r ffaith bod y controllers na'n snapio off a ti just yn handio i ni dy ffrind. Like, mae'r concept a'r design yn spectacular. A mae o'n glasur. Oedd mrawd i newydd fod yn y Nintendo Museum yn Kyoto. A just gwachod yr evolution o cwmni. Ond dwi'n yn stanio cwmnioedd. Does gen i ddim fel... So, cwmnioedd huge. A fi'n gwybod mae Nintendo yn neud shady stuff. Right, basically, unrhyw sy'n trio fel jailbreakio Switch nhw, erbyn hyn efo'r Switch 2, maen nhw'n actively'n bricio machines ti rwan. Maen nhw'n like, mae pob un efo serial number, unrhyw sy'n reportio nôl serial number. Dwi'n siŵr ffeindio fforwm do, ond maen nhw'n bricio stuff rwan. A dwi fel, not great. Ond, i fi, mae'r gonestrwydd o playability teuluol sydd ddim yn nawddoglyd, sydd yn hwyl ac yn collaborative ac yn mae'n adeiladu. So i ni, yn anffodus fel ddweud da ni mewn dip lle mae'n cymryd lot i'r kids fod isio chwarae fo'i gilydd. Ond fi'n gobeithio fydd hwnna'n codi achos mae gen ti kids hun a maen nhw'n cael laff yn efo. Chicken Horse oh my god, Bryn, ti'n gwybod athyn ni chwarae Goose Game yn RIP Arcade World yn Caerdydd. Ti'n draw, nhw'n ni chwarae Ultimate Chicken Horse. It's the new Goose Game. Ultimate Chicken Horse. Ultimate Chicken Horse. Mae'n collaborative game sydd yn bell o fod yn collaborative. Mae pawb yn chwarae fo ei gilydd, ond ti'n chwarae fo mwyn sabotageio teulu ti. Di honna ddim yn mynd lawr yn greit efo'r ianga, achos mae o'n actively sabotage o bobl, so mae hi'n cael amser really, really tough, di hi byth yn gorffen level, achos mae'r sabotage yn ormod, pan mae gen ti pro-gamer brawd mawr. A peth da hefyd rwan ydi fod, dwi'n meddwl, da chi efo 3 Switch yn y tŷ fan da? Fi? Na, just 2. Da chi efo? 2. Ond i'n meddwl chi efo light hefyd. Oh shit, oes. Ti'n iawn i esti? Oes, mae gen i 3 Switch yn y tŷ. Nes i totally anghofio Switch Lite. Switch Lite yma cyfri na. Maen nhw'n gyd yn gweithio fo'i gilydd. Fod un yn Switch 2, maen nhw'n dal, os ti eisiau chwarae multiplayer sydd ddim yn exclusive just i'r Switch 2, maen nhw'n gyd dal yn gallu chwarae fo'i gilydd. Mae'r infrastructure yn lovely. Mae just... dwi yn eitha Nintendo pilled, dwi'n mynd i fod yn honest, am rwy'n sydd yn very cynical amdan marchnata stuff. Mario na get fucking claws on of it. Well, actually, Rosalina. Dwi'n stanio Rosalina. Especially sexy Aurora Rosalina. Anyway, neges ydi, go for it. Ond dim ti, Bryn, ti angen go for it. Ti angen chwarae'r un sgen ti. A download the Ultimate Chicken Horse a chwarae fo online. Yn erbyn bobl eraill, yn ffyn. Yn erbyn ni. Yay, go. So am computer games. Go ni neud computer game film. Yay! Dwch chi watched Assassin's Creed efo ni. Yay! Gwch chi ar ochr arall i hwn. You're here to save my soul.
I understand it's your birthday. Yeah. The party's just getting started. His name is Callum Lynch. We've traced his bloodline back 500 years to the Assassin's Creed. Cal, as anyone in the world knows or cares, you no longer exist. What is this place? This is your second chance. What do you want from me? Your past. You're about to enter the Animus. What you see, hear, and feel are the memories of your ancestor, who's been dead for 500 years. Wait a minute! Welcome to the Spanish Inquisition. Nobody expects the Spanish Inquisition. This is my world. What I saw in there in Fideo. It was. We're watching you, waiting to see who you are. I believe you are destined for great things. Let's find out. This is my world. We work in the dark to serve the light. We are assassins. I'm beginning to like this. A strapiwch fewn yr Animus, guys. Wel, Da ni'n neidio fewn I fyd Assassin's Creed. Wel. Come on. Jump into the anus. OK, gyda just gorffen rwan. Wanta, oedd hon yn opsiwn achos oedden ni'n deud, right, mae'n mynd I fod yn video game heavy episode, be am ni gael video game. O'n ni di awgrymu falle cwpl o Mission Impossibles. Yep. Ond dwi'n kind of teimlo falch hapusach bod ni wedi recordio hwn. Achos the hot take is it kind of joy o fo? Okay. Assassin's Creed, notable failure. Yeah. Ond I fi, well gynnau'r crazy failures sy'n cymryd swing mawr. Maen nhw'n swing mawr. Maen nhw'n definitely cymryd swing mawr. A maen absolute failure. Swing and a miss. Di o'n failure? O, mae'r ddau na chi'n super negyddol ar hwn. Naci. Box office failure. Yeah, okay. Nath o'i bres yn ôl, cos rhywbeth fel 150 million oedd y budget. 125. Nath o 240 box office worldwide. Okay, so nath o'i bres yn ôl worldwide, te? Do, wel, ti'n adi fod y marchnata a bob dim, nath o probably cochi pres arno fo. No, okay, fine. Mae hanes hwn yn teimlo I fi fel, so dwi wedi bod yn cymryd lot o hanes hwn off y Blank Check podcast episode amdano fo. Lle nath nhw hwn fel Ben's Choice. Mae producer Ben, sydd yn neud y Blank Check podcast, mae'n cael dewis ffilm o fan hyn, a mae wedi deud, ers 2016, mae o wedi gwestiwn y ffilm yma, on average, unwaith y mis. Mae o'n gwirion yn efo, mae o'n comfort film. Mae rhywbeth yn connectio fo bobl yn dydio. Yr un peth a dwi'n cael walk hard a Master and Commander. Ie, ond mae hyn actually dda. Hyn actually dda. Okay, fair enough. Okay, hot take, the question fi ydy Michael Fassbender actually an actor da? So, hold on, ydy, mae just yn ei dewisiadau bonkers, ond fodd y creative driving force yn hwn. Ond... Be ddech chi'n meddwl amdano fo'n Black Bag? Hwna dyn diweddarau. Dwi heb weld hwnna. Ond eto fatha... O'n i di joio'r ffilm, ond eto oedd o fatha... O'na... Siap oedd o. I ryw radda. O, diddorol. Oedd o fatha...
Ie, mae efo'r un un gwynab a'r un un agwedd yn bob un ffilm dwi wedi weld o. So, mae teddol fod. Oedd o di wneud yr ffilm, oedd o di wneud y cyfres The Agency o gwmpas yr un un pryd. Ac oedd yr un un cymeriad oedd o'n hwnna. Oedd o'r un un cymeriad dwi'n teimlo yn bob un ffilm dwi wedi weld o. Mae o basically efo'r un un gwynab arno fo. A does o byd really gwahanol o ffilm i ffilm o'r cymeriadau mewn chwarae. Mae'n just fatha mewn sulky... Wow, mae hwn yn huge hot take. Mae hwn yn huge achos o'n i'n bod o'n huge. Dwi'n mynd dychmygu yr cymeriad yma, mae o yn y ffilm yma yr un peth a Magneto yn X-Men. Na, ond just y ffordd mae o'n yn ymddangos ar y sgrin. Ie, mae gen i fo agwedd eitha tebyg. Ie, a mae gen ti o'r un un fatha'r gwynab. Mae'n scary Nazi. O'r un un gwynab. Na, ti'n mynd... Mae di bod yn scary Nazi. Do? Inglourious Bastards. Ie, oedd mwy fatha... Mwy fatha... Dwi'n meddwl bod o'n really dda, ond falle na just y glamour, hynny ydi, yn hen ystyr y gair glamour, dyna dwi'n wydro fatha... yr ffigrwydd sy'n rhwng fo. A mae'n rhywun wedi castio fo, so mae'n wedi stiodd, yn yr ail hanner y ffilm, mae'n basically, dim ond i cwrdd Gris T off, a mae'n... A mae pob yn fatha, leave over six-pack. Mae gymaint o bobl just yn deud, mae hwn yn classic. So basically, Ubisoft, y cwmni game sydd wedi cynhyrchu hwn i bob intents and purposes. A wedi rhoi y creative power iddo fo i ddewis y cyfarwyddwr. Achos mae'r cast yn stacked. Mae'r cast yn stacked. Gen ti Marion Cotillard, mae gen ti Jeremy Irons. So probably hwn dwi'n di'r ffilm ydy'n gyhiad o waith bod i'n gorau wneud erioed. Dwi'n wirioneddol oedd o trefyn eich am fatha diwrnod neu ddwy. Just i fod yn imposing a Saesnig. A mae o'n just yn sefyll yn y cysgod. Mae ein Fassbender yn cael defnyddio ei acen ei hun. Mae'n cael defnyddio ei acen ei hun, mae'n cael fod yn wyddelig. Ydy. Yn hwn, yr stori... O, dwi'n mynd dallt hynna. Sut fod o yn Baja, California, neu lle bynnag? Maen nhw'n teithio rownd. Brendan Gleeson di dad fo, ie. Ond wedyn, diolch yn gweld, mae o, bedio, 11, be bynnag pan mae o yn y dechrau, a wedyn mae fam o di marw am ryw reswm. Mae dad o... Dim di marw am ryw reswm. Mae o di cyrraedd... I don't get it. Mae o di cyrraedd yn ôl yn y tŷ ar ôl trio neud fatha BMX Extreme bike tricks. Could have killed him. Mae o'n cyrraedd yn ôl a mae fam o di cael lladd. Mae dad o sefyll yna ni Assassins cosplay efo bled ys di gallu i resto. A mae dad o'n deud run, a mae o'n redag i ffwr. So, ond o'r pwynt yna, mae wedi gwario 10 blwyddyn efo'i rieni, a wedyn mae o mewn carchar. Ydy. So, neu redag i ffwr, neu be bynnag. A mae dal efo Irish accent? Ydy, cos Michael Fassbender di o. Dwi'n pick o'r details. A hwnna, y peth arall o'n i di syni fyd. Mae'n dweud, you're a murderer, I killed a pimp. So wedi lladd... So death row. Mae'r death row. Ar ôl lladd pimp. Okay. Dim 5 person o. Naci, na 5. Na. Yeah, good point. Ond ti'n fatha, okay. A ti'n teimlo fatha mae'n lot o... So, be nes i fethu ta? Oedd rwy'n arall di lladd i famo, te dad oedd wedi di lladd. Nath hi quote-unquote... Da ni di neud o straight fewn i hwn. Nath hi quote-unquote sacrifice ei hun mwyn the greater good. Cuddio... So, whole point. Go ni fynd in wandawyr anwyl ni sydd yn cyfrannu'n risol. Sorry, dwi di jumpio straight i fatha... Hwna fi wedi taflu the whole thing off. Sorry. Sionette. Break down the plot. So, mae'n computer game logic.
Dydy'r ffilm yma heb ei selio ar un gêm yn benodol. Mae hon just yn byw yndi. A dyna lle mae'r Ubisoftiness yn dod fewn iddo fo. Mae wedi selio ar yr mythos y Creed. Ynte, dwi'n teimlo fel eisiau gwerthu hwn fel 2 ffilm gwahanol. Mae gen ti sci-fi. Alright. Death Row Prisoner, ffeicio marwolaeth o experiments yn y modern world. Mae o'n cael ei strapio fewn i basically theme park ride sydd wedi plygio fewn i brain o. Annulus? No, trio to. Animus. Animus, reit. Ti'n trio meddwl am rhywbeth ffynnu ddeud fel na diestyn. Na. Ond wedyn, mae hefyd gen ti yr flashbacks. Wel, pam enw'r ffilm ydi As in Creed. Wel, mae'n mynd i fod yn The Analus, yndi? Hwna di'r porn version. Okay. A wedyn mae gen ti'r action bits, y cool bits, sef y genetic flashbacks time travel ma. Unwaith ti di plygio fe, achos mae Callum Lynch, a.k.a. Michael Fassbender, yn cael i'w i acen i hunan mewn ffilm am y tro gyntaf mewn oesoedd. Ti'n flash yn ôl a ti'n gorau byw yn y flashback ma. Just be in the memory, Carl. Nawr te, mae hwn yn analog am yr act o chwarae video games. So'r whole theory am y ffilm yma ydy, mae o'n stupid blockbuster, ond mae o hefyd yn psychological thriller amdan yr whole act o fod yn gamer lowercase g. Nid uppercase g, dyn ni ddim yn rheina. So mae Michael Fassbender yn troi allan i fod yn direct descendant o boi o'r Aguilar, oedd yr enw'r cymeriad? Aguilar, o'r 15th century, oedd yn aelod o'r Creed, the Assassin's Creed. So grŵp oedd yn ymladd yn erbyn yr Knights Templar, oedd yn ceisio cael gwarad o free will. A ydyn ni smash cut i 2016 lle mae Jeremy Irons a'i ferch o Marion Cotillard yn trio wneud Animus, reit, oce. Wedi creu yr dyfais ma'r enw'r Animus i gallu accessio quote-unquote genetic memory. Pa'r cwestiwn i fo? Sydd yn galluogi wedyn i pobl mynd yn ôl mewn amser ac yn dim ond rhai special bobl. A revealio. Chyd bod hwn yn direct line descendants o'r boi ma, ti'n meddwl bod o'n gallu fod y person dwytha i weld yr afal. A da ni'n dallt yn yr opening crawl, na hwn ydy'r afal o The Garden of Eden, sef The Seeds of Man's Downfall, a'r Secrets to Free Will. Hwna bedio. So mae hwn yn, beth ydy free will in the gaming context, Bryn? It's the illusion of free will pan ti'n chwarae computer game, achos ti'n chwarae hi, ond mae'r game designers wastad yn mynd i ffynnel o chdi, di bwys pa penderfyniadau ti'n neud i ryw fath o, mae rhaid i ti... Be os mae'n open world ac mae'n mechanics yn y game yn gadael chdi bildio stwff oedden nhw byth yn dychmygu chdi bildio fatha yn Tears of the Kingdom, lle oedd we never thought they'd do this in the game. Brilliant. Ond i quote-unquote ennill y game, nawr, maen nhw'n mynd i ffynnel chdi trwy dungeons. Ond, yr act of rebellion ydy bildio random stuff, neu reidio rownd ar ceffil yn tops off, a just cwcio dubious food. Okay? So galle Michael Fassbender just wedi penderfynu, dwi just yn mynd i rownd ar y cool cyffil yma, dwi ddim yn mynd i neud cool parkour. Ond eto... Ond fes bod ddim wedi gallu am fod sgynna fod dim participation. Mae o just, he's there for the... Okay, mae fel one push o play a record,
A nhw'n i recordio fo ar VHS ma i weld be ma weld. Gwachad yr sequence, gwachad yr action, yr union un ffordd da ni'n gwachad o. Does a ddim fath o, a dyna pan dwi'n meddwl mae'r ffilm yn methu, chos mae'n wedi cymeryd y mechanic o'r gêm. Does am newid yr gorffennol. A so maen nhw'n trio wedyn, so mi o'n just passenger ydi o, fatha ni, yn gwachad y damn thing ma. Fatha Gogglebox. Ie. A so anyway, so maen nhw isio ffidio... Yr animus equals Gogglebox. Very advanced Gogglebox. Lyfio fo. Hang on, Gogglebox. Sorry, sgwrdd nhw'n lawr. Na, so mae o'n... So maen nhw'n... Mae Callum Lynch ar Death Row, mae'r Marion Cotillard yn ei achub o ar ôl iddo fo marw a dod efo i'r Research Institute ma. Fel sy'r rhai yn deud bod hwnna'n eitha crisnogol dod o farwn fyw a just ti'n cael replay o fath. Dwi'n mynd i... Hei, des i'n treulio 3 mlynedd yn coleg yn studio ffilms i fel peidio dod fyny efo'r shit ma. I mean, dwi'n meddwl, ysdi, beth yw'n efo... Retry. Justin Kurzel ma, probably yn ar un cwrs. Peth ydi, a dyn, so mae'n o'n ffydio allan mwy am ei hanes o, mae gen ti'r assassins eraill i gyd sydd hefyd yn dweud, fe ni thom dangos iddyn nhw lle mae'r afal. Mae o'n dangos iddyn nhw lle mae'r afal, wedyn mae o'n myrtio efo i 500, 600 Mae o yn, fel sy'n ni'n deud, Neo o'r Matrixio. He knows Kung Fu. He knows Kung Fu, a wedyn mae nhw'n stopio'r Knights Templar ar ôl iddyn nhw ffindio'r afal, a mae nhw'n deud... Ar ôl Jeremy Irons fel... come on, Sioned. Mae joc na'n well. Beth ydy'r ffilm Stanley Kubrick lle mae Tom Cruise yn mynd i sex party? Eyes Wide Shut. Ar ôl i Jeremy Irons, Eyes Wide Shutio y MacGuffin. Ie. Oce, diolch. Ie. A so ti... So dyna sy'n... A mae'n just... Fel ti'n dweud, mae'n cymryd big swing efo'r thing ma, ond mae'n bit o'n fo sy'n fatha... Oce, pam bo hwn yn efo? Fatha mae'n olygfa 20 munud o'n nhw'n diang o'r ganol gastell ma. So, be ti'n cael ydi y ddau gwahanol hanner ma, a basically mae rwy'n wedi deud, this is a film mostly comprised of video game cutscenes, literally. So mae'na bit, dwi'n cedi, y gwyn mawr gen i ni gyd oedd, waw, mae hwn lot rhy boring i fod yn like classic Ffilmdiddim, achos mae o hefyd yn trio bod yn psychological art film amdan natur, trais a free will. Whereas dylse fo just fod yn kick-ass parkour. Ond eto mae'r... Ti'n mynd am... Rhaid am lot o cymeriadu yn yr bits. A'r peth ydi hefyd... So mae'r whole point o'r computer game ydi, mae'r player ti'n chwarae basically just yn shell gwag i ti gallu rhoi dy hun yn y sefyllfa yna. So yr un peth ydi o efo... Dyna pan ti'n mynd gweld dy hun yn y drych, dos na ddim cymeriad, dos am llais. Mae'n just yn avatar i dy hun fel y person sy'n chwarae. So Michael Fassbender really... Diolch yn cael neud fawr yn byd, blaw am yr fatha virtual parkour ma. Ag... Dwi'n newid ffindio rhywbeth allan. Right. Dad, dwi'n mwyn gwrs hwn yn mynd i weithio bobl sy'n heb watched y ffilm. Dwi'n darllen y Wikipedia entry. Brendan Gleeson ydy'r hen dad. Mae o'n cwrdd yn y Mae fab o... Y flashback ydy Brian Gleeson. The unknown Gleeson i fi. Ei fab o. As young Joseph. Brian Gleeson is an Irish actor. A dath ni'n gweld fo ddim mwy yn y ffilm na. He was in Snow White and the Huntsman and Assassin's Creed and had regular roles in The Bisexual 2018. And Peaky Blinders. So, pwy di bod Donald Gleeson yn frawd iau iddo fo eto ta? Posib, dwi'n gwybod. Cyffroes. Anyway,
Mae'n swnio bod fi fatha'n exaggeratio. Sorry. Mae'n llythrenol 20 munud yn ganol y ffilm ma, lle mae Fassbender yn iagular person memory fo, a ei ffrind / cariad o, sydd yn assassin arall, yn parcourio allan o'r gastell ma. A dos am dialog, dos na ddim byd. Mae'n just yn 20 munud o nhw just yn parcourio allan o'r thing ma. A ti fatha... Ond dyna di be mae bobl yn licio gwachio. It's computer games. Mae'r parkour yn cool. Yndi. Mae'n cool. Ond dim am 20 munud. A mae'n atmospheric. Dim am 20 munud. Am 20 munud. No shaky cam. Does na ddim character development. A fucking blurry vision. I fi, oedd na ormod o present day yn efo. Diddorol. Ie, achos o ti'n nabod dim o'r cymeriadau yn y gorffennol. O'n i mwy o... Ie. Dod i weld y byd yn 1492 a'r holl hanes o'r shit oedd yn mynd ymlaen. Oedd y design yn gret, oedd y costume design... A fod pam bod yn bwysig... Pam bod yn bwysig cuddio'r cadw'r afal ma o'r wrth nhw. A fysa hynny wedyn eich wedi neud mwy o synwyr pam bod o'n troi wedyn i dweud, actually, fuck Jeremy Irons, we're gonna go kill him. Fath o beth. So hwnna'n neud mwy o synwyr. Ti'n bod i fatha... Mae o di cymeryd on yr fantol ma, a mynd dweud, oce, fi ydi agular wan, dwi'n mynd i ddod ar Assassins yn ôl a nadu hyn digwydd. Ond basically di digwydd, mae'r shell gwag o Callum Lynch ma, mae di dod ar cofion ma nôl ac mae'r avatar gwag a mae di'n stolio'r restorio'r backup i'r space gwag ma. Oedden ni yn gobeithio mwy o extremes ym mhob ffordd. Mae o'n rhy dda i fod yn classic Ffilmdiddim achos mae o'n trio fel, mae'n gormod o dwi'n neud o'n Ffrangeg psychologi a pob beth yn o'n does. Mae o'n just... dwi'n hang on. Mae gen i syniad o pam. So, o'r bwyd oedd y screenplay, Michael Leslie ydi yno fo. Ia. So, apparently, ar Wikipedia mae'n cael ei listio fel playwright. So ti'n dweud, mae'n ei bach mewn sens fan, so mae lot o'n eitha theatrical. So fo hefyd sgwennu The Hunger Games, Ballad and Songbird and Snakes. A hefyd yr sequel newydd i The Now You See Me, Now You Don't. So mae'r sequel arall i hwnna wan. So hold on. Dwi'n eisiau gweld hwnna. News flash. Now You See Me. Huge hit yn teini. Very popular hefo'r tweens. O'n i'n methu gorffen o. Nes i gysio hanner awr yn dweud, got rid off. Put it off. Hefo'r tweens. Big hit. Chos mae pawb yn teini. Big fans of mystery. Alright. Oedd o'n... Daeth ti be, oedd watched Now You See Me. Right? Yn teini. Oedd o fel cael full body animus flashback. Chos o'n i'n edrych ar Isla Fisher. Ddo'n set in 2013 a dwi yn cofio gwisgo'r skinny jeans yna, yr high heels yna, yr stripy top a'r blazer yna a'r crimes they used to see in 2013. So many crimes. So many crimes. Os o Jesse Eisenberg ddim yn o os ni'n watcho ddo? Probably, Wow, be gen ti'n edrych Jesse Eisenberg? Zombie-lander bach na di neud i chdi? Dwi... Mae o'n ffain yn Zombieland, ond mewn rhai ffilms, mae o just yn trio... Mae nervous twitch wedi Alan o yn too much i fi. Justice League. Batman v Superman. Grandma's Peach Tea. Wow. Person arall sy'n methu newid yn mynd ffilm chwaith. A beth yw bach... He's no Fassbender. A beth yw hefyd yn... So gen ti fatha'r... Mae gen ti shit. Gary Oldmans o'r byd. Ti fatha'n disappeario mewn i'r cymeriadau ma. Ti fatha...
ydy ti'n gwybod na Gary Oldman ydi o, ond mae bob un o'n nhw fatha'n wahanol mewn ffordd bach i fatha dy Eisenberg sydd yn yr un cymeriad yn bob un ffilm. Fatha, so dwi'n dag beth ti'n fel. Ond, apparently, nôl y sôn, Michael Leslie ma sydd yn mynd i hefyd yn sgwennu yr X-Men newydd ar gyfer yr MCU sydd yn nefi poeni bach am hynna. Ond eto lot o'n eitha stwff theatrical, eitha fatha bach yn over the top, fatha high concept kind of stuff yn ytrach na deud, gwrda, let's break it down a deud, be ydyn ni actually trio neud efo yma? Be ydy'r concept pwysig? A sut da ni'n rhoi hwnna at ei gilydd mewn ffordd sydd yn neud... Be mae hwn yn teimlo ydy fatha set-up ar gyfer franchise newydd, right? Ond dyna sy'n plan rwy'n fel Ubisoft ond de. Right, so ti eisiau setio fyny dy fyd, setio fyny'r basics i gyd, ond dweud, reit, da ni eisiau dod ar Assassins yn ôl, mae wedi bod allan, mae'r Templars di cael y free runner lle, ond mae nhw finally am dod i fyny efo'r MacGuffin dwytha yma, a hwnna fydd i wedi'n game over, so to speak. Ond beth sy'n mynd i ddigwydd wedyn, ydy o jyst yn rhyddhau yr mwg mae'r ether a na ni, mae free reign drosodd. Free will. That's it, game over. Marchnata. So, beth ti eisiau newid ydy fatha, ti'n dod â fo, hefyd, dydy Callum Lynch ddim yn berson neis. He's absolute... he's not a hero, achos beth ydy, gwendid y ffilm yma da, ydy, mae pob peth mor niwlog, mae'r concept i gyd yn niwlog iawn, maen nhw'n MacGuffinis. Mae hyd nod y ffocin lluniau niwlog. So, gyn i fynd, yes, smudgy vision i gyd. Te dyma, mae fod yn rhywbeth i wneud, nes i watch o Disney Plus ac oedd o'n eitha clir i fi. Nes i watch o Disney Plus. Netflix. Tell i fi. Shit show. Ond di llygyd fi ddim yn... Allan y specs ti oedd Iest? Oh my god, o ti'n wisgo specs newydd ti? Dyna... Cyn ar problem? Clir. Sorry. So, yn behind the scenes, lle mae'r stunts amazing ma'n cael ei wneud, nath nhw bron iawn torri un o'r records mwyaf o person yn neidio. Free jump. Cool stuff. Ac mae'r stunt yn anhygol pan ti'n watcha do. A diolch ddiw, mae'r Oscars yn mynd i dechrau cymeradwyo Oscars i stuntmen a women. Yes! Go stunt performers. Ond ti'n gweld y stunt yn cael ei berfformio, a mae'n uchel, mae'n rili uchel, ac mae'n, so boi ni chi marw wneud y stunt. A wedyn ti'n gweld o'n y ffilm, a ti'n meddwl, that's just computer generated shit. Dyn nhw'n sticio fo'r camera yn lle, maen nhw'n torri bob munud, a mae hynna'r un peth fo'r parkour, maen nhw'n cut, torri fyma, torri fyna, a maen nhw'n rhaid gymaint o niwl a mwg yn dod o bob man yn cuddio bob dim. So'r cyfarwyddwr, achos nath o weithio ar Macbeth hefo Fassbender a Cotillard, a o'n i'n gwrando ar y blank check episode, ac oedd nhw fel, it is the foggiest film we've ever seen. That Macbeth is basically all fog. Gyn i fel, wel, ti'n Scotland, Ond, so falle bod y cyfarwyddwr mewn thing efo fo. Mae'n bizar, doedd pawb ddim yn llosgi bob dim trwy'r adag yn olden times. Ti'n bod allan yn bob man, oedd fatha, make it more misty and foggy. Ond ti'n bod ti'n Sbaen, dwi'n da, efo'r chase, mae'na chase ar chariot thingy, horse and cart thing, ac, mae hwnna'n eitha clear, ond mae'n gyd yn handlo fatha fucking sports cars. Fatha, mae nhw'n mynd fatha 60 miles an hour ar ceffil a trol, na, sa'r thing na di fucking chwalu mewn i bits, dwi'n newid darllen... Be dwi'n meddwl wedyn, ydy... Ti'n fatha reit ar y cychwyn lle mae o yn deffro ar ôl sylweddoli, oh my god, dwi wedi marw, lle dwi. A wedyn mae'n rhedeg fyny i'r balcony na, ac wedyn mae'n edrych ar Madrid. Ac mae just mwg a shit yn bob man. O'n i'n gwybod na Madrid o fo. Na, o'n i ddim... O'n i'n meld na Llundain oedd A fi fyt. Ac ti just fatha... Pam fod nhw wedi cuddio bob dim efo niwl a mwg? It's atmospheric.
Hefyd, mae computer games yn neud stuff yn niwlog so bod nhw'n goffa rendro nhw drwy'r amser. So, could be hwnna. Yeah. Dwi newydd darllen absolute sick burn o'r ffilm gan Robbie Collin yn sgwennu yn y Telegraph. Everyone who thought Dan Brown's conspiracy novels were just lacking a spot of parkour, Assassin's Creed might be your favourite film of the year. But for the clinically sane 99.9% of the rest of us, it's rather less exciting. Yeah. But, yeah. Ond y peth i, so ti'n... Yeah. Admittedly, David Ehrlich of IndieWire gave the film a B-, and he said, declaring this to be the best video game movie ever made is kind of a backhand compliment that sounds like hyperbole, but the description fits the bill on both counts. Ac yn I fel, oof. Mae di neud yn dda. Just ddim yn... Sam cymeriadu, achos yr whole point of video game characters fel Link, pa dy gofyn I fi sut maen nhw'n mynd I neud fucking Zelda movie. Mae'r Zelda movie yn stresio fi allan, just yn meddwl amdano fo. Yr whole point bod Link yn dawel ydy ti sy'n chwarae fo, ti sydd yn fo. So wedyn pan ti'n cael rhywbeth fel Assassin's Creed, lle mae'r memories, yr unig person sydd yn y memories na ydy Michael Fassbender in the real world, quote unquote. So da ni fel cynulleidfa, mae gen ni inherent disconnect, achos da ni just yn watchad stuff, da ni'n hyd yn oed yn profi nhw. Bysa cael rhywbeth mor cheesy a chi'n troslais ar internal monologue a bod yn yr emotions, achos does dim emosiwn yn y flashbacks, achos mae'r flashbacks I gyd yn cool parkour a escapes cool. Does dim emosiwn, mae nhw'n trio bildio rhyw berthynas rhwng pastimes Aguilar a I Maria, sef ei assassin fel kid assassin fo, a mae just in looks, it's just in looks. Fatha lingering looks. A that's it. So, dyna be o'n i'n gweld oedd isio, just human emotions. Dwi'n meddwl bod wedi fod yn well yn y cychwyn, lle maen nhw'n drygio fo, a pan maen nhw'n sefyll ar y wal na'n edrych dros Madrid, a wedyn maen nhw'n syth I fewn i'r Iest, ac maen nhw'n just... Iest. Yeah, it's just what's happening? What's going on? And lle just eitha look, we've saved you from death row, and what we found out that your family is from a long line of blood assassins, and we want to put you into this machine. It'll look like a computer game, and we just want you to look at things and experience it, and wanted to help us find something. And okay, great, cool. Thanks for saving my life. And lle just fucking... So mae cwtiad... Mae cwtiad yn ei glist o yn deud, dyma beth sy'n mynd ymlaen fath o peth. So, un newyddiad y mawr nath o'n neud o'r gêm i'r ffilm ydy'r. So, Animus. Animus. Right, okay. So, yn y gêm, cadar oedd o. Lle yn y ffilm rhyw fraich mawr anferthol oedd yn fatha'n stapio fo'n y cefn. Mae fatha VR thing. So mae hwnna'n cael greu. I suppose VR ydi ond Wel, so di beth ti'n cael wedyn ydi just fatha'r cuts ma wedyn o yr cof ma I y byd go iawn ac yn ôl eto. So ti wedyn methu really fatha connectio I un byd i'r llall, chos ti'n mynd gwybod beth i'r stakes fan. Ti'n mynd dweud fatha, ti'n gael dy paralysio, ti'n fatha, fatha, I mean, ti'n mynd deud iddo fo, o gyda ti, diolch yn deud fatha, beth sy'n marw'n hwn? Wel, sy'n marw'n hwn, sy'n marw'n y byd go iawn fath o beth. Some stakes yna. Na, cytuno. O na reswm pam oedden nhw wedi reid wristbands cyllall thing arno fo? Good question. Sparcio'r memory, dwi'n gwybod. Oedd o'n wneud dim sens. I nerds gallu cael wank, dwi'n gwybod. Os na just portal i'r gorffennol oedd o, what the fuck's the point? A so... ti wedyn just ar gyfer diwedd y ffilm, really. Exactly. Dos o build-up, mae o'n jumpio straight mewn i'r thing ma, a mae o'n gret yn efo. Dos o ddim fath o... Mae pob dim...
Does am stakes yna iddo fo fel part o'r... Does am curve iddo fo. Diolch yn disgyfro bod nhw'n shit fel mae'r game yn mynd, fel mae'r thing ma'n mynd ymlaen. Mae'n gwybod bod nhw'n wankers ac yn evil o'r cychwyn. A... Mi'n just fatha, alright, ffain, na i helpu chi ffidio hwn. A wedyn mae'n fatha, oh shit, lwn i wedi gwneud hynna. Does am fatha arc iddo fo yno fo. Fatha, chos ydy'r whole point o'r game ydy, mae'n fod arc, mae'n fod datblygiad, ti'n fod i chi cael... Ond ddiddorol, dydy o, yn y ffordd be da ni'n gofyn i'r ffilm yma, oedden nhw obviously fel bobl oedd yn creu'r ffilm wedi trio newid fyny'r fformula mae video game movies yn inherently ddim yn mynd i weithio achos yr whole cryfder o computer game ydy mae o yn so theory fi wastad efo stwff fel un ydy mae ffilms fel breuddwyd ti'n watch it mae pethau weird a mae brain ti'n trio neud synwyr o'r images mae gaming fel lucid dreaming ti yn efo, ti yn cael neud penderfyniadau, mae'r synwyr o pŵer yma'n anhygoel. So mae gwneud ffilm allan o, quotes, video game, yn regresio ti o ran power fel gwyliwr. Heb am Sonic the Hedgehog, mae hwnna'n gret. Ond mae'n trio neud yn wahanol, diolch yn trio mynd â si. Be mwyn wedi neud Sonic the Hedgehog, ydy mwyn wedi cymeriad allan o'r byd Mae'n mynd yn cael hell coins little loops thingy mae'n rhaid hwnna wedyn yn y byd ni a dweud beth fysa Sonic yn sydd yn ymddangos yn Grangetown fori fath o beth ond apparently oedd Fassbender efo syniad ond oedd o'n producer arno fo ac oedd o efo syniad oedd gen fo tri story arc iddo fo apparently a hwn oedd yn cychwyn o a nath o gocio fyny a o'n deud nath ni neud o'r serious a nath ni yn lle cael fwy o hwyl efo fo ac oedd gen fo syniad lle oedd o'n mynd yn ôl i fod yn un o'r assassins yn 1950s apparently a fysa hynna di bod yn really ddiddorol am fod dydy'r un o'r games di wneud hynna so fysa chi gweld nhw yn yr oes yna yn eitha diweddar a fo fatha trio dod i dallt a fel ti'n dweud so mae o'n syncio so partly so ti'n gorau syncio'r memories efo'r assassin angular ma ti'n dweud oce ffain ond mae'n syncio syth ben o'n stret iawn lle fel dis Iest mae o'n connectio a mae o'n just yn y cof ma yn y cychwyn fath o mynd oedd the fuck is happening lle dwi fath o beth be ffwc di'r ogla na pan mae gen i blades y sticio allan o dwylo fi fath o beth a mae o fath o di-syncio neu beth bynnag gydio a fatha na gryda dyma beth sy'n digwydd a ni'n trio connectio chdi i dy genetic memories cael panic attack fath o beth de a so ti fatha ti'n connectio fel a dim yn adeiladu a wedyn mae o wedyn yn cael yr otha I know Kung Fu moment yn y diwedd. Ydy. Lle mae o basically wedi fel, dwi wedi sequelisio sgiliau fi. Mae'r progress bar di mynd trwy'r ffilm i gyd a mae fatha uploading. Ond eto, swn i'n deud dim calum. Dangos gilliad argraff. Dwi'n maxi cofio beth i enw'r ffocin cymeriad. Cal. So, mae o'n di diflannu erbyn y diwedd. Diolch yn bodoli mwy. Agular wan wedi dod o'r 500 years yn ôl i heddiw. Dyna beth sy'n digwydd wan. Oedd gyda fi jyst mwy o ddiddordeb yn... O'n i mor bored. O'n i jyst eisiau gwybod, be di hanes 1492 heblaw amdan Columbus a stwff fel oherwydd o'n i'n ffeindio oedd nhw'n defnyddio'r actual am fod yr hwn nes i ffeindio ddiddorol ar un o'r fideos nes i weld oedd holl concept o'r game Assassin's Creed wedi dod allan o'r game Prince of Persia lle yn digwydd bod nes i ddeud be am munud mae hwn yn contention hefyd sef y ffilm Prince of Persia nes i ddeud ac so mae Assassin's Creed i dod allan o Prince of Persia
Ond wedyn, be nath nhw ddeud oedd, da ni'n really isio y sequel i Prince of Persia, ac oedd un o'r pobl oedd yn gweithio ar y games, oedd yn darllen llyfr amdan hanas yr oes yma, ac amdan y Moslemiaid ac y rhyfalodd na yn Sbaen, amdan Cristnogaeth a Moslemiaid yn erbyn ei gilydd a falle yn yr oes yma. A dyna lle nath hynna y syniad ma ddod iddyn nhw, lle oedd yr assassins yn actually bodoli yn mewn hanes. Ac oedd gen i fi fwy o ddordeb yn hynna. Lot mwy ddordol oedd. Tywod, na, yn yr weird MacGuffin shit ma, oedd nhw'n mynd ar ôl. Hwna nes i hefyd yn chi fyny, so, da ni gweld fel, a dis ti gweud at efo, Sions, yr Dan Brown of it all. Very much, yeah. Yr Templars. Mae Senedd wedi chwslu rhywbeth arall. I mean, cocktails wedi fynd bob man, but ni'n good. So, mae'r Knight Templar oedd yn fatha'r Dan Brown-esque, fatha generic, fatha super secret organisation kind of thing. So, dar i'r Knight Templar cael ei diddymu yn 1312 gan Pope Clement V. Diddorol. Bod nhw actually yn fatha, na, maen nhw'n heretics wan, get rid of them, fath o beth. Also, supposedly, oedd nhw wedi cael, chys nhw oedd yr gyntaf i wneud y concept o actual arian parod. So beth chdi'n gallu wneud oedd fatha, o'ch ti'n cael arian papur yn Brydain dyda, a dyn chdi yn wedyn yn Jerusalem fatha yn o'r Crusaders, ti wedi chi mynd i fatha un o'i banks nhw a dyn fatha, hei gryda, nes i cael yr arian papur ma'n Llundan, neu gai gold please, so ma'n dyn fatha, yeah, okay, fine. So that's good for you. So nhw oedd yr fatha'r pobl oedd fatha dod ar concept yna iddyn ni. So nath nhw dod ar, so yna lot o bres iddyn nhw, sydd oedd lot o grym iddyn nhw, so hwnna wedyn y challenge wedyn i'r papacy, so gafodd nhw i ddymnu ac dweud bod nhw'n heretics gan y Pope. So nath nhw'n cael disbandio 1312. Okay. Mae'r ffilm yma di selio yn 1492. Ma'n nhw'n totally... So ma'n 180 o flynyddoedd rhwng y ddau yna. A ie fel ti'n dweud, mae'n deud i fatha, mae'n gafodd yr afal mae'n gladdu efo Columbus. A ti'n dweud, okay. Ond mae Columbus di cael gladdu mewn cathedral yn Valencia. Ie, mae hwnna'n swnio fel... A mae'n wir i fwybod. Nes i fynd i weld o tra pan o'n i yna. Ond so mae'r conspiracy, yr whole thing ma di, mae'r Templars yn rhedeg y capal a'r industry, a'r banking a bob dim. So, it's the bloody Illuminati, Bryn! So mae'r thing ma, yr MacGuffin ma, mwyn cael chwilio amdano, wedi cael gladdu yn un o'i pethau nhw'r holl amser ma, a dyn nhw wedi gallu ffigro yn allan mewn 600 years. Ti'n fatha, okay, well done, guys. Ti'n be, mae watching y ffilm ma wedi bod... Ti'n iawn, it's a big swing. Hwna di, dwi well gennau rhain na chi'n gwachod Ant-Man arall. Yeah. Ti'n meddwl? Fair play. Mae fel gwachod Wonder Woman 1984 yn hytrad o watchod Fideo Captain America 3 neu whatever dyn un efo Han Solo yn efo. Mae'r stuff ma'n lot mwy diddorol. A ti. Da ni'n mynd awgrymu i wylio fo. Well gyna i ddeud be am ni chwarae'r games. Dwi ar hyn o bryd yn mynd i fod yn dechrau rhoi mwy yn nhw ar wishlist fi a gweld os di Nintendo yn textio fi pan ma'n nhw. Dwi'n disgwyl i weld os dyn nhw'n cael Switch 2 upgrade. Yes! A hefyd, lle ni chwarae fo mouse wedyn. Lle ni chwarae fo... Dwi'n di iwsio'r Switch 2 mouse setting, cos ys gan ni'n games sydd yn... Ond ti yn gallu cael mouse yn efo. Dwi'n siŵr fydd Excel arno fo cyn ti droi rownd. The PowerPoints. Excel... Mae'n cwbl o bob, mae'n like World Championship stuff, I'm like Excel-based games. Dwi rioed wedi deall sut mae'r hyn yn gweithio, mae'n teimlo fel YouTube video dylen ni watch it. Ti'n gorau balance o spreadsheets mewn 60 eiliad. Ie, am fod mae Excel basically,
Na, ci jocio mewn. Oh, sorry. Basically, mae Excel yn full-on coding environment bron, a so ti'n gallu buildio games I fewn yn Excel. I did not know that. I did not know that. So ti formulas eitha cymlaeth, so mae'n essentially... Well, actually, rhywbeth eitha fascinating ydi a bach terrifying. So, o'na boi economics yn trio mynd am I PhD, a nath o ar challenge oedd gyda fo gen I tutor oedd I edrych ar model enwog a trio gweithio allan trio ailgreu y model. So nath o edrych ar yr model ar gyfer austerity a trio gweithio hwnna allan ac oedd o methu cael y numbers I weithio oedd o fatha di ddim yn neud sens a di tutor yn mynd fatha wel mae rhaid bod yn neud sens fatha mae nhw di neud o so fucking figure it out ac yn diwedd mae o'n dweud o grydas just e-mailio nhw a gofyn iddyn nhw mae nhw'n gyrru spreadsheet nhw am yr trella mae'n actually yn y coding yn y spreadsheet a mae lot o stwff a ti'n gweld o'r meti fi'n gweithio fel consultant yn un multinational yn gweithio efo 1.8 miliwn gwahanol spreadsheets trwy'r cwmni gyd a lot o nhw fatha end of year numbers version 1, version 2, version 3, version 3.3, version 3.3.1 just I go pob yn fatha just stressful just so ti'n gweld mae'n load o benderfyniadau cael ei wneud ar Excel spreadsheets sy'n neb actually quite yn siwr sy'n mwyn gweithio sy'n gret dyna di approach fi Excel it's a mysterious place dwi just yn iwsio'r 2 column cynta there be dragons lads right peidiwch watched Assassin's Creed beth am I symud mlaen I stuff dylen I watched yr after party Nintendo thing. Mae gen ni seren, da ni'n ffachi'n rainbow colours yn reidio round. Ni'n mynd trwy pob, like, there's some byd yn hitio ni. The blue shell na beth yn mynd hitio ni. Oh, God. So, beth am I ni symud ymlaen I ni mini mo Iest? Be wyt ti'n awgrymu? Dwi'n gwybod os da chi eisiau mynd o ymlaen. Mae gen i Dwi'n just pyn y bethau, fi drai rhithro drwyddyn nhw, oce? Dwi eisiau gwrando, eisiau clywed nhw. Oci. Yn gyntaf, rhywbeth sydd dal yn mynd ymlaen, ond da ni'n ganol gwylio, ac sydd just yn relaxing chill-out vibe ydy Long Way Home, efo Ewan McGregor a Charlie Bowman yn reidio motorbikes o yr Alban, rhwng Scandinavia ac nôl lawr ac yn ôl adra. Love it. Sydd yn un rhan o'r gyfres o'n nhw'n mynd long way round, a long way down, a long way up, a rwan long way home. A dwi wedi mwynhau bob un yn nhw, a maen mor relaxing a chill out. A ar YouTube, mae yna lot o ffilms a fideos tebyg I hwn lle mae pobl ar motorbikes, neu hyd yn oed ar beics pedlo, yn neud siwrna hir. A maen nhw'n really nice I watchad, os gyn ti'n mynadd neud nhw dy hun. Ond maen nhw'n dod o draws pobl diddorol, mae beth o'n digwydd, a mae o'n really nice. So mae hwnna'n rhywbeth sydd, dwi'n siŵr pryd mae'r penod ola yn disgyn, mae eitha buan, mae'n siŵr Apple TV. Maen nhw wedi prynu'r hawliau, nath nhw dalu amdan Long Way Up, yr un o gwylod Argentina I fyny LA, a maen nhw wedi prynu'r hawliau ar gyfer y 2 gyfres cynt hefyd I gael y set I gyd arno fo, so maen nhw I gyd ar Apple TV. A wedyn ffilm nes I watcha, dwi dechrau fod yn really selective. Cos ti'n gofio watcha y shite ma fo'n I bob mis. Wel, dwi wedi creu list ar Letterboxd Next Up, lle hein di'r ffilms dwi'n really eisiau gweld. So dwi wedi dechrau reit yn gwylod, a ffilm noth allan 101 blwyddyn yn ôl. Oedd Sherlock Jr gan Buster Keaton. Oh my god, ti wedi gwrando ar y Bank Check Buster Keaton series? Na, ddo. Fydd hwnna'n helpu.
So, wrth gwrs, dwi wedi gweld clips o hwn, ond o'n i erioed i wylio fo ni gyfanrwydd reit drwadd. Ac mae o jyst yn gwella bob 1 munud sy'n mynd ymlaen efo. Mae mond yn 45 munud, a mae o'n gwella bob 1 munud, a ti'n meddwl, sut mae hwn yn mynd i wella? Mae'n dda, no way wedi o topio'r stunt yna, a mae'n mynd gymaint gwell bob tro, a mae o'n 5-star movie i rhywbeth o'n 1924. Mae'n anhygoel sydd mae di wneud o. So, dwi'n edrych ymlaen i... Stuntwork o'r amser yna hefyd yn fatha'n impossible. Oh my god, yeah. Mae'n stwff in camera, ond gymaint o'n efo yn... Oes, mae'n bethau clefar iawn yn efo. Yr un sy'n dod i meddwl i fi ydy'r un efo'r tren, lle mae'na stancyn mawr yn pwynt allan o'r... Mae'n pigo tam yn y brenni fyny, wangio fo. A mae'r thing yn popio allan, a mae'r tren jyst yn mynd i... Ti'n fatha, yr meddwl ar amseru sydd wedi mynd i fewn i adeiladu'r shot yna anhygol. Ie. So, dwi wir yn awgrymu pawb i weld Sherlock Jr. Am 3/4 awr ar Tubi. Ti'n gallu watcha do? O Amazon Prime am ddim. Nes i watcha do. Oedd ansawdd yr un o'r Amazon Prime yn really da. Fel, maen nhw wedi sganio fo'n neis. Ie. So, mae hwnna werth i weld. A wedyn, so dyna di'r 2 viewing thing, dwi'n meddwl. A wedyn, podcast sydd nid yw'n newydd, ond mae'n ar dilyn ymlaen. BBC sy'n neud o'r enw Toast. Ac mae o amdan cwmnia sydd sydd i mynd yn bust, basically. Ac yr un mwyaf, y 3 fwyaf diweddar, dwi'n really di mwynhau. O'na un am Woolworths. Woolworths. Ac oedd na un arall am FreeServe, sef service internet. Wow! Oh, wow. So, dwi'n cofio beth yw'r un mwyaf diweddar nhw. Dwi'n di gwrando nhw eto. Ond maen nhw really into British-based things and stuff sy'n gofyn nhw. So, be maen nhw'n neud ydy, dyn nhw'n just yn arwynebol yn mynd trwy o beth ddigwyddodd nhw. Maen nhw'n cael y pobl oedd yna pam nath y cwmni fynd lawr, so maen nhw'n cael y pobl ar y sioe, maen nhw wedi cael y pobl nath o ddifynnu fo'r syniad am FreeServe a bob dim, mae'n gret. So, os eisiau gwybod y hanes amdano fo a be ddigwyddodd yn nhw, mae Toast yn really da. A mae hwnna'n dilyn ymlaen o gyfres arall yr gyfres dod cyn hwnna oedd The Best Thing Since Sliced Bread. So, be mae hwnnw'n neud ydy cwestiynu pethau fatha trainers rhedag. Ydy trainers rhedag yma sydd £200, ydy o really the best thing since sliced bread. Wow. So mae hwnna'n gyfres eitha da gyda nhw hefyd. Well enough. Un arall ydy mae Google... Mae'n coelio mae Google di atgyfodi rhywbeth. Mae nhw wedi mynd i'r greifiad. O na. A mae nhw wedi atgyfodi Snapseed. Wow. Snapseed, really? Snapseed? Do. Mae Snapseed dal ar yr App Store, oedd o heb di cael update ers 2 flynedd neu hyd yn oed mwy. Ac mae'r tîm tu ôl i Snapseed di reid refresh massive iddo fo, ac wedi dod o fo i'r modern age, ac mae o yn gweithio'n gret. Ond hwnna oedd default choice fi o sut i editio ffiniau ar yr iPhone. Oherwydd na ddim Google nath o di fyny o cwmni o'r enw Nick Photos nath o di fyny, a wedyn nath nhw werthu i beth o DxO, dwi'n meddwl, ac do DxO emisio'r iPhone app, oedden nhw jyst isio y Photolab technoleg oedden nhw'n defnyddio. So nath Google prynu Snapseed. Nath nhw gadw fo mynd, diweddaru fo, chydig bach o weithiau, a wedyn gadael o ddisgyn off reg. A rwan, maen nhw wedi atgyfodi fo, a mae o yn really nice. Dwi'n gweithio'n union un peth a sut oedd o, ond dwi yn meddwl, mae'n dal llefydd i gwella yn efo, ond mae o yn gweithio'n dda. Nice. A dwi'n meddwl, that's me in the nutshell. Amazing. Bryn, be gen ti?
book heavy mis yma. Yay! Dwi'n newydd orffan Privacy is Power. Ooh. Why and how you should take back control of your data. Gan Carissa Veliz. Mae hi yn Associate Professor at the Faculty of Philosophy and the Institute for Ethics in AI yn y Prifysgolion yn Oxford. Mae hi sort of edrych arno fo mwy ar fatha'r philosophical a'r moral kind of angle iddo fo. Mae rhywbeth eitha diddorol lle mae'n sôn am mae hi'n argio bod na dyletswydd foesol i beidio gwerthu data a bod y data personol chdi y ffaith bod ti'n gwerthu hwnna yn effeithio yn y fi ac so mae dy data di yn cynnwys data fi a mae data fi yn cynnwys data di so gyda i dyletswydd foesol iddo ti i beidio gwerthu data fi a vice versa so mae'n eitha kind of fascinating a mae'n mynd i fewn i lot o a mae'n really yn yr un sort of stad y gwaith Shoshna Zuboff yr Age of Surveillance Capitalism a mae hwnna'n lot o'n fo'n sort of sut mae'r cwmni yma'n adeiladu profiles yn rhannu data ac yn adeiladu ac yn dylanwadu sy'n mae pobl yn mynd o gwmpas yn ei bywydau nhw a trio really dach sut wyt ti'n pwysio nôl yn erbyn hynna a'r swnio fatha wyt ti'n mynd i gael sefyllfa cyn bo hir lle dos na fatha lle preifat i dy hun gallu meddwl am bethau ac yn gweithio a bod cael bob dim i gweithio ar-lein mewn byd lle mae'n cael rhannu y beth drwg iddyn ni chys ti angen fatha private space i chdi gallu explorio pethau a ti angen gallu cael private conversations efo bobl sydd ddim yn mynd i roi the whole thing ar yr internet so mae hwnna'n eitha kind of fascinating o lyfr i fynd trwy a'r rhaid arall hwn gael meti fi cyngori fi llyfr gan dyna sy'n nhw Lamorna Ash Don't Forget We're Here Forever and a New Generation's Search for Religion so mae hi mynd o gwmpas Brydain yn siarad efo pobl sort of ifanc sydd yn troi mwy at Cristnogaeth so rhaid darllen yr blurb bits gyda with glowing compassion and spirited prose, Lamorna Ash explores why young people in Britain today are turning to faith. Mae hi'n sôn in Don't Forget We're Here Forever, Ash embarks on an unexpected adventure across Britain to meet those wrestling with Christianity today through interviews and her own deeply personal journey with religion, from evangelical youth festivals to Quaker meetings, a silent Jesuit retreat along the Welsh coastline to a monastic community in the Hebrides. She investigates what might be driving young people to in the 21st century towards faith. So mae'n andros o account personol am fatha eitha tofn yn ei fatha stori hi a sy'n mae hi'n relatio iddo fo. So mae'n fascinating really just i ddarllen trwyddo fo a just cael y syniad yma o pam bod mwy o bobl ifanc yn troi tuag at mynd i'r capel a falle. So ie, mae'n bod eitha fascinating i ddarllen. Dwi'n beth i siarad fo ti amdan stuff ysbrydol, dwi'n meddwl. Da ni'n rili mynd taro fewn i hwn rili ar y sioe na chda ni fel... Wel, dwi'n rili'n sgop y sioe i ryw Na. O na, mae'n eitha... Fydde ti'n kind of uniaethu rhyw raddau fel rei o'r stwff mae'n sôn amdan, a ti fatha, dwi'n meddwl am hynna fath o beth. Thing crisis gwirionedd yma, agos basically ti'n gallu ffindio rhywbeth wyt ti'n gallu wholeheartedly credu yn efo. Ond eto, mwy hefyd ydy... Ffydd yn big thing fel yna, falle. Ac yr syniad o fatha... sut ti'n... Eto fel ni'n sôn am cynt am yr sort of creu cymunedau yma a'r syniad o bod gyda ti grŵp o bobl o gwmpas chdi a creu
grwpiau lleol mewn ffordd. Dwi'n rhywbeth sydd wedi selio o gwmpas lle sydd yn bodoli yn y byd go iawn. A be gwahaniaeth mae hynny'n neud i dy iechyd meddwl di i yr syniad ysgyn ti yn y ben o sut a sut ti'n byw. A fatha'r syniad o fatha ti'n mynd allan yn dweud geiniau ac fatha party hard a fatha, oce. And now what? Fath o peth. A sut ti'n dod i dy gymod efo hynna so mae'n eitha interest i darllen definitely spin-off Haclediad spiritual version dwi'n sy'n gallu siarad efo'r un fath a awdurdodaeth ar hynna fatha profiad personol exactly da ni'n meddwl bod ni'n dallt i'n byd ond fel ti'n dweud y profiad y personol so mae'n rhywbeth eitha diddorol i fynd i fewn i ac eich trafod ond dwi'n meddwl mwy o rhywbeth eich drafod dros bains gyntaf. Trach yn y ti ofyn rwan, bod fi just fel, let's get spiritual. Let's get spiritual. Spiritual. Gai just, nes i'n hofio i beth, nes i weld doi, a dwi'n meddwl, mae werth codi, chdi'n sôn am cymuned a stwff fel yna, mae'n un anodd i watchad. Netflix newydd ddod allan a Grenfell yn cyfyd. A mae o'n fucking cera ni drwy hwnna, Iest. Mae o'n really just yn lay it all out, deitha chdi'n union pam fod hyn i digwydd, pwy oedd yn gyfrifol, be sydd i digwydd yn cwrt hyd yma a bob dim. Dwi'n mwyn gos gallen ni watched o. Dwi'n gwybod, mae'r dynion tân yn efo yn deud i hanesion nhw y pobl. Pwy sy'n cynhyrchu hwnna? Ar Netflix mae o? Na. Mae o ar Netflix, yndi. So mae'r details yma mae'n deud Rogan Productions mae'n deud ydi o. A mae'r director yn Oleide Sadiq. A mond hwnna sy'n lawr o ran ffilm. Diddorol, cos mae'n taro fi fel rhywbeth, dylse fod y BBC neu ITV definitely di neu hwn. Wel, sy'n nhw probably... Ddim wedi gallu. Wad neu bod nhw yn teimlo eich bod nhw'n gorfod disgwyl tan ar ôl i'r drwyddadau bod nhw'n dod allan. Ie, teg. Mae Rogan Productions, mae nhw i weld i wneud lot o stuff. Mae gen nhw The Final Attack on Wembley yn blwyddyn dwytha. Mae hwnna'n cael ratings da. Uprising in 2021 ABBA mae'r un Becoming Frida Kahlo mae gen nhw lot o documentaries so dion tough watch? Mae o'n tough watch mae'r dagra mae di cael ei wneud y dda ac mae lot o gyfweliadau gyn y bobl oedd yna sydd wedi byw drwy fo a wedyn gyn ti'r pobl tu ôl i'r penderfyniadau sydd wedi cael ei dal ar gamra ac yr e-mails maen nhw wedi gael amdan be oedd nhw'n dweud investigative go iawn o ie chos mae hwnna'r part o'r ti fath ar mae hwnna'n mynd yn ôl i y stwff yn yr be oedd o unaccountability machine, y syniad mae bod processes a felly di torri lawr a bod neb di sylweddoli bod na gyfrifoldeba wedi cael ei disgyn yn y cracks rhwng dau cwmni gwahanol. A so mae nhw fatha dweud, so ni sy'n bia'r building, ond netha ni outsourcio hwn i'r cwmni arall, ond ti wedyn yn edrych ar y contract, be mae cwmni A yn meddwl sydd yn y contract, a be mae cwmni B yn meddwl sydd yn y contract yn hollio wahanol. A so mae'r cyfrifoldeb wedyn yn cael ei allan i gwmni arall, a so ti fatha, mae nhw gyd wedyn yn greu bai ar ei gilydd. Mae o real esiampl o half-arsing a capitalism, money is king, fuck the people. Just bonkers. Mae hyn i gyd yn, ti'n dda, yr transparency ar fatha'r gallu i guddiad tu ôl i'r syniad o dda, wel, yn ôl yr strict
geiriau yn y gyfraith, dim fi sy'n gyfrifol, so dwi ddim yn gyfrifol. A ti fatha, ond... Fyna lot o fair David Cameron yn hwnna. Wel, a ti fatha, wel, pwy sydd yn gyfrifol eich? Mae rhaid i'r geiniog stopio'r rwla, does? Ie, wel, collective, fyswn ni'n dweud, fysach chi jyst yn ffotyn reid nhw gyd. It's a firing squad situation. Mae'n hollol syni fi bod... Ond does na ddim massive outcry fel y post office. It's post office scandal. Mae Grenfell jyst yn chygio. Mae jyst yn chygio'n along yn y cefndir. Mae'r post office hefyd, cofio. So mae'r stwff yna, o'na ffos mawr pan doedd y scandal allan, pan doedd yr... Oedd Private Eye yn reportio ar y damn thing. Nath neb gymryd sylw yna. Nath ni siarad amdano ar y sioe. Nath neb, gymyd sylw yna ni. A wedyn ar y drama mae'n dod allan, gret, a wedyn, bwff, so mae'n just, mae'r pethau mae'n dymor i'r pethau mae'r sylw'n dod a mae'n mynd, a mae'n symud ymlaen i'r peth nesa, a hynny ydy'r traffaith ydy, mae'r pobl, mae'r cwestiwn mawr ar y funud ydy, beth ti'n neud efo'r adeilad? A ti fatha, mae'r resymau da i dynnu fel lawr a neu rhywbeth basically beth ar y funud ydy ffram concrete a metal sydd i rapio mewn plastig gwyn. A dwi'n pasio fo eitha aml mynd diag o gwaith fath o beth. Dwi'n chi gweld o un o'r swyddfeydd yn gwaith mae o yna wrth ymwyl lle dwi'n gweithio. A so ti'n dweud, alright, so a di mewn monuments i ryw radda yn fanna, ond eto ti'n fatha, ond be mynd i dynnu fel awr rhywbeth arall yn ei lefo sydd yn monuments iawn iddo fo. A wedyn ti'n fatha, o'n acsi na, mae'n Sa neb mynd i dalu yn hynna. A sa neb, a beth sy'n wedyn ydi, ti'n mynd i gallu troi mewn i ryw sgwar mawr, a just wipio ffwr yr tystiolaeth o bod y thing rioed i bod yna. Ti'n dweud, dwi'n cael gweld hynna hefyd. A so mae trio ffindio beth ti'n mynd i wneud efo fo yn gwestiwn anodd. A fel ti'n dweud, mae'r wirionedd yn beth sydd wedi digwydd am y gyfrifoldeba yna. A mae eisiau gwybod pam nath o ddigwydd, sut nath o ddigwydd, a sut ti'n nadu rhywbeth fel o digwydd eto. Wel, trwy symud i ffwr o model o exploitative capitalism. Wel, ie. Ond, pryd fydd hwnna byth yn... God. Ond diolch i Iest am rhoi heads up am hwnna, mae hwnna'n link i hwnna yn y show notes, cos... Wel, ie, ond weithiau... Ti angen... Ti angen gwachod y stwff, ti'n modd? Dwi'n gwybod. Mae gen i speedrun o bethau cyffroes i bobl watched yn lle hwnna. Dwi'n mynd cofio os nes i sôn am Apothecary Diaries mis diwetha, ond dwi'n rasio trwy'r rhaina a dwi bron yn cyrraedd y diwedd, a mae biscuit, achos dwi'n sôn cynt, mae mrawd i newydd ddod nôl o'i trip amazing nhw i Japan, so mae gen i dal Japanese biscuits stunning, a dwi'n cael Japanese biscuits bach a paned bach, a dwi'n gwachod Apothecary Diaries, a mae o'n literally psychically rechargeo fi. Mae'n gret. Hwna, mae YouTube fi, mae fe algorithm wedi bod ar dan yn ddiweddar. A mae wedi bod yn taflu fyny. Mae o fel bod o'n gwybod bod fi'n rhoi YouTube arno efo AirPods fi pan dwi'n cwcio swper. A mae o wedi bod yn taflu fyny Tasting History with Max Miller i fi. Dwi ddim yn gwybod pwy di Max Miller. Dwi ddim yn gwybod beth mae'n neud. Ond mae basically yn sort of hanesydd, sort of chef. A mae o'n boi, just un boi adre neud YouTube channel. Mae'r production values yn uchel tu hwnt. Mae o hefyd yn edrych fel cyflwynydd teli. Dwi'n gwybod os dyn enwog yn mynd o beth arall. Mae literally just yn cwcio historical recipes ac yn deitha ti am yr hanes amdano fo. A dy fideos ma be, 4 awr o hyd. Just gymaint a mae'n cymryd i fi cwcio swper y plant. So fyddai'n cyd cwcio, a mae o'n cwcio fel rhyw historic biryani neu historic Greek crempogs neu mae'n great. Just YouTube ar i ore. Just one man operation. Good cwcio. Syniad lyflu. Tasting History with Max Miller. Google cha. Mae o'n edrych fel dyle fo fod yn fel cyflwyno fucking Netflix baking show.
ond dwi'n gwybod dim byd amdano fo, mae just yn edrych o YouTuber. Hefyd, podcast You're Wrong About, dwi wedi rhoi heads up am hwn o blaen, ond nes i ail gwrando, neu gwrando am y tro cyntaf, actually, am cyfres nathon nhw am Princess Diana. So You're Wrong About ydi basically yn ail edrych ar mostly y menywod o fel, ti'n gwybod yr tabloid fodder o pam oedden ni'n ifanc? Britney Spears, Jessica Simpson, y bobl mai. American gogwydd ydi o, sioe American ydi o. Ond nathon nhw penod, 4 neu 5 penod ar whole o hanes Princess Diana. So ddo fel Princess Diana the Musical, ond hefo gogwydd fel ymchwiliol critical eye. A ddo'n really ddiddorol. Ac o'n i'n gwybod yn iawn beth sy'n mynd i ddigwydd, ond o'n i'n really stuck efo'r ymchwil a edrych nôl dros yr... O, ti am, Bryn? Dwi'n rhoi cael flashback. Princess Diana the Musical. Un o lyrics, Princess Diana the Musical. Go on, Bryn. I may be unwell, but I'm handsome as hell. Wow. Y boi oedd yn marw o AIDS. A ti fatha, fucking hell. Dwi'n cedi falle bod hwn wedi recordio cyn i Princess Diana the Musical ddod allan. TBC. TBH even. A mae'n really ddiddorol o ran bo hi yn... Maen nhw'n agored iawn bo hi'n super manipulative. Maen nhw fel, mae hi'n manipulative, ond yn super gariadus, a really eisiau helpu'r AIDS community, ond actively yn... Oedd hi'n a super person cymlaeth, a mae'n really ddiddorol. So oedd hwnna... so chi jyst yn edrych o'n i, dwi'n gwrando ar Overcast, dwi'n meddwl beth dwi'n iwsio, ond dwi'n cedi gallu chwilio fan i ar You're Wrong About ar Princess Diana, achos nesyn nhw cyfan ar O.J. Simpson dros lot o episodes dros lockdown, ac oedd hwnna'n stuff mae ti'n tyfu fyny efo fel, dwi'n gwybod beth i hwnna, a ti fel, kind of ddim, achos mae fel gwachod horrible histories, pan wyt ti actively fel, well, mae hwnna'n disproven, a mae hwnna just yn conjecture, achos mae nhw fel, Marie Antoinette, she was dope, ac oedd hi'n cael affairs and stuff, a ti fel, well, actually, dyna beth just like a scandal sheet writers in Paris yn sgwennu, oedd hi actively just ddim actually neud lot o ddim byd, a just hofran rownd ar ffarm hi yn Versailles, a stuff fel na. So mae gwachod horrible histories hyd yn oed yn anodd dyddi yma. Oedd cofyn yn drunk history, dwi'n meddwl di'r un dwi'n licio. Hyd yn oed gwell. Mae drunk history yn gret. Drunk history, Lin-Manuel Miranda is peak YouTube. A be watches i yn llythrenol, y ffilm watches i cyn switcho drosodd i watched Assassin's Creed oedd K-pop Demon Hunters ar Netflix. So mae'n really turning red with blades. Mae hwn yn peak Sioned Cor. Allwch chi please watch the trailer tra bod fi'n siarad amdano fo, cys yr un studio, so Sony Pictures Animation ydi a, mae di dod fyny a Netflix, yr un studio sydd wedi wneud Spider-Man, Spider-Verses, a ti'n gallu deud, cys mae o'n pristinely animated, very, very Korean, o ran, mae pawb yn flawless ac yn plump ac yn dewy ac yn shiny pop. Like, mae Korea yn neud pop yn well na gallai America hyd yn oed freuddwydio neud pop. Mae nhw'n llythrenol efo factories sydd yn troi allan. Kind of slave factories. It's modern slavery, kind of problematic AF. Hwna fi dod o blaen o'r stori bod nhw wan yn hairio pobl i fod y cyrff ar gyfer AI heads ma. A so nhw'n mynd yn hen neu'n brifo neu oedd chi swapio dawnsiwr arall i mewn a just cael yr AI pen i just i cario ymlaen. Mae'r diwydiant wedi bod yn cael ei alw'n problematic ers degawdau. Achos gen ti'r ysgolion trainees ma'n dweud, lle basically ti'n seinio dy enaid off iddyn nhw. Ond mae K-pop Demon Hunters gan Sony Pictures Animation yn osgoi hynna i gyd, lle mae rhai o'r popstars mae'n actual demons o uffern. Nice. A mae'r ffaith bod gen ti'r girl K-pop stars ma sydd yn Demon Hunters, a wedyn mae'na boy band yn dod i curo nhw sydd yn actual demons from hell. Fair. A mae'r
Mae'r skewering o K-pop yn great, ond hefyd mae'r vibes yn immaculate, a mae'r visuals yn great, a dwi'n meddwl, yes, os wyt ti wedi watched rhywfaint o'r animation. Dwi'n watched y trailer rwan, fy ffocin mental. Mae fel chwarae Rainbow Road. Mae fel chwarae Rainbow Road, a dda'n brilliant. So, dwi just yn awgrymu, cymwch eich gimbap takeaway, agosaf. Dwi'n argymell y trailer. Gimbap takeaway, efo nice bit o tteokbokki, a mae Korean fi'n effernol, dwi'n gwybod sut Series di hwn, dim ffilm? Ffilm dia. Ffilm, oce, ond mae'r ansawdd mor dda. O'n i mewn na series o dda. Ond na, ffilm dia, achos nes i watch, gathon ni diwrnod, beth dyn ni'n galw'n diwrnod sofa yn ti ni, neu diwrnod armchair cader frawnd. Diwrnod diog, dyn ni'n galw. Nathon ni ddim gadael y ti. A mae'n really wael i blant, achos ma nhw just ar screens trwy amser. Ond, pa me ala fi yn cael ar y cyd diwrnod diog hefo nhw, mae o'n teimlo'n amazing, cos nes i isol oedd lleig sa fi'n snyglo fyny ar y sofa, yn watched K-pop Demon Hunters, ac oedd y ddwy'n ni'n cario fo am 2 reswm gwahanol. O'n i yn it am y Demon Kills, oedd hi fewn yno amdan y pop stars, o'n i hefyd yn ddod am y gyfer y boy band, but mae hwnna'n rhywbeth arall. Dwi'n mynd i drio hwn ar y teulu. Oh my god, do it. So Arian yn lyfio fo. Na, pa ddech chi'n nopio allan? Na, gan i weld pwy sy'n nopio allan. Ond fy awgrym ydi, just dyle pawb watch it o, mae'n gret. A na fo, dyna ni am y mis yma. O'ch ti sôn am trailer, so dwi'n plygio trailer os gai. O, ti'n mynd i plygio'r trailer? Dwi'n meddwl ti'n mynd i plygio. Eich bo fi. Come on, Bryn, talk to me. So mae'r trailer, so da ni o'r oed, dwi'n meddwl lle da ni really gwerthfawrogi comedy Mel Brooks. It's Naked Gun, baby. O, mae hwnna hefyd, ie. O, na! Na chi. So gwerthfawrogi comedies Mel Brooks ar Zucker's Brothers ar hyn i gyd. So na i ddweud 2 trailer i chi. Okay. So mae'na teaser trailer ar gyfer y sequel i Spaceballs. Oh, yeah. Sydd yn 85, 86? Dwi'n gwybod. The Spaceballs yn 86. 86, right. So hwnna'n Star Wars parody, a hefyd load o sci-fi parodies, lle o gyn ti Rick Moranis fel Darth Helmet. Oh, yeah. A gyn ti John Candy yn efo fel Bath. A mae'n just load o just fatha sci-fi piss takes yn efo. Mae'n absolutely brilliant. We want a joke yn efo dweud, we'll meet again in the sequel, Spaceballs 2, The Search for More Money. So na o'na ddim sequel iddo fo, a mwyn wedi penderfynu wan ar ôl 38 blynedd. Ei, ty be? Fuck it. Dwi'n neud sequel. A mae Mel Brooks yn dal yn involved yn efo. Mae'r boi 99 oed. A mae o dal... Ydio! Mae 99 oed, a mae dal yn neud y thing ma. A mae o'n... so mae hwnnw'n... Spectacular. Yn 2027, so mae'n 2 flynedd. Oh my god! A so ti fatha... A mae lot o sense of humours ni di datblygu o beth fatha Mel Brooks, o Zucker's Brothers a bach. So anyway, mae hwnna'n... Mae'r just yr crawl na yn y teaser trailer yn fucking brilliant, chos mae'n sgiwrio yr entire 20 mlynedd dweitha o wneud ffilms. Mae'n absolutely brilliant. So mae hwnna'n un peth. A mae gen ti'r music hefyd, sydd fatha very John Williams-esque, ond hefyd yn cymryd y piss. Oedden yr un arall ydy, mae gen ti The Naked Gun, sydd dod allan yn mis Awst. A mae gen ti Liam Neeson fel Frank Drebin Jr. Mae hwn yn edrych yn addawol. Yndi. Concerningly addawol. Yndi. A mae'n cael gynhyrchu gan... beth yw'n fo? Seth... Seth Rogen, ia. Seth MacFarlane? Na, Seth Rogen. Gobeithio ddim. Seth Rogen. Wrong Seth. Pwy di hwnnw da? Fa hi'n Family Guy. Family Guy, dio. Seth Rogen ydi Superbad,
Knocked Up, un o ddau bethau gwahanol. So mae... so yr stori ydi, hwn di un o'r plant Frank Drebin o'r greiddiol gan Leslie Nielsen. Ac mae hein ydi fatha'r plant yr detectives a'r cymeriadau o'r ffilm greiddiol. Mae'r trailer yn dangos hynna mewn ffordd arbennig. A mae hefyd yn neud fatha nod i yr O.J. Simpson of it all. Mewn ffordd really clyfar ac yn really funny. A mae just yn wirion yn y ffordd oedd y stwff y Naked Gun. So ti'n fatha, oce, hwn eitha ddawol. So dwi'n gobeithio fydd hwn actually yn mor dda a mae'r trailer yn neud fi feddwl fydd o. Croesi popeth, cys gallu fod yn awful. Mae Liam Neeson yn chwarae fo i weld, at least yn y trailer, yn hollol straight. A dwi'n caru fo. Bydd o'n iwld yn gweithio. Allai teimlo bod hwn yn family viewing efo brodyr fi. Very much. You did 20 years for man's laughter. Manslaughter. It must have been a hell of a joke. Dwi'n edrych ymlaen. Tentatively. Mae'n neis gael silly comedies yn nghanol. Gestures popeth. Guys, da ni di bod ma ers 4 awr rwan. Blame me. Fi'n teimlo bod hyn yn digon i'r lyflu gynulleidfa. Siarad dwi wedi ffigur allan beth sy'n bod. Da ni bod yn recordio hwn ar half speed. Dyna beth sy'n bod yn Dyna beth sy'n bod yn digwydd. Mae hyn di bod yn lyflu. Mae dal yn braf tu allan. I fi. Mae'r hael dal yn tywynnu. Cymylog yn boeth. Fi'n gobeithio fydd Bryn yn gallu swisio ar con ymlaen rwan. Diolch yn fawr i chi gyd am gefnogi gwrando, am treulio amser efo ni. Cerwch allan prynwch Switch 2, whatever. Just pidwch watching Assassin's Creed. Oedd yn siol. Dyn ni mor sori am dod o ffilm mor siomedig i chi. Nw'n ni trio well. Friend me up. Nw'n ni well tro nesa. Os gych chi ffilms da chi meddwl ddyliau ni wneud... Blue Sky. Na, Prince of Persia ydy'r un nesaf. Prince of Persia. I love it, dylen ni'n neud i gyd. The prequel. Blue Sky ni, pe bynnag ydy hwnna. Probably mynd ei email i'r sioe, dwi'n cofio. So gyrwch nhw. Gadwch ni wybod a nhw'n i drio neud o. I love it. Hogia, dwi am ddeud nos da chi rwan. So nos da Bryn. Nos da siarad. Nos da, Iest. Diolch yn fawr pawb muno efo'r Margarita Field Madness. Welwn ni chi yng nghanol yr haf unwaith eto yn mis Gorffennaf. Yn am rwan, mynd i ddeud nos da. Bwdi! Da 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 da